When I look in your eyes, all I see is paradise. Give me your waist right now. I need the taste of your sweet fire. Me wanna look in your eyes and say nakupenda. I wanna hold you tight from the morning till the night. Oh, oh, auntie, auntie, when you touch me, all I can see is your love. Put it on me, want your body, oh my baby, you're amazing. Auntie, auntie, when you touch me, all I can see is your love. Moyo nafsi, so now I see, meshamo, you go be my babe, my babe. Be my honey, my babe. Be my sugar, my babe. Be my lady, oh my babe. You go be my babe, my babe. Be my honey, my babe. Be my sugar, my babe. Keep it natural, my babe. Oh yeah, yeah. I'm in this journey with you, my woman, oh. My remedy, my only one, oh. Loving only you, my mukwano. Kuachana tuzikwe labda. Jana usiku nimeota ndoto, tumefunga ndoa, tumezaa watoto. Basi newe kheri inshallah, kwa uwezo wake Mola, amina. Auntie, auntie, when you touch me, all I can see is your love. Put it on me, want your body, oh my baby, you're amazing. Auntie, auntie, when you touch me, all I can see is your love. Moyo nafsi, sina wasi, nakwambia, you go be my babe, my babe. Be my honey, my babe. Be my sugar, my babe. Be my lady, oh my babe. You go be my babe, my babe. Be my honey, my babe. Be my sugar, my babe. Keep it natural, my babe. Oh yeah, yeah. Comic Slicer. You make me smile stupidly and strangely. Et quand je te vois, je deviens fou. My heart is beating for you. I'm not shy, but I'm feeling you. My heart is beating for you. I'm not shy, but I'm feeling you. In my eyes on you, you don't wanna see, girl, nobody else. You take my mind, her heart. This is what I fashion and I me want it, yeah. Your body got me crazy. Say you got me for sure and I can't deny. See, I don't know. Me, I don't know. See, I don't know the things you do to me. Me, I don't know. See, I don't know. Me, I don't know. You make me smile stupidly and strangely. God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever. I promise to never let you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is mama. Mapenzi yetu yatakuwa milele, milele. We utaona, utaona, we utaona. He's gonna have any man. I love you like Christ loved church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever. I promise to never. Ayo. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Mani daai yï muɔny, jɔt aduŋ Majök acie muɔny. Wɔ ye ke nyic Jerusalem. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke nyic diamond, ma kuanyda wadhia wadhia. Dhïŋ diɔ̈ɔ̈r adir, ku dhïŋ diɔ̈ɔ̈r koc, dhïŋ diɔ̈ɔ̈r adumur ku madhï. Dhïŋ diɔ̈ɔ̈r der tuŋ thok pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Mani daai yï muɔny ala dhul ka yaŋ dï la wai. Wɔ ye ke nyic Jerusalem. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Mani daai yï muɔny, jɔt aduŋ Majök acie muɔny. Wɔ ye ke nyic Jerusalem. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Mani daai yï muɔny ala dhul ka yaŋ dï la wai. Wɔ ye ke nyic Jerusalem. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Mani daai yï muɔny, jɔt aduŋ Majök acie muɔny. Wɔ ye ke nyic Jerusalem. Pal athuny nyuny arëër ciëën, pan ciëën biɔn cuic thïn. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke nyic diamond, ma kuanyda wadhia wadhia. Dhïŋ diɔ̈ɔ̈r adir, ku dhïŋ diɔ̈ɔ̈r koc, dhïŋ diɔ̈ɔ̈r adumur ku madhï. Dhïŋ diɔ̈ɔ̈r der tuŋ thok pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Wɔ ye ke tïŋ jɔ kur bï nyaŋ, thöny nɔm pandɛn la thuny nyuny. Wɔ cï ke nyic ca, wɔ cï ke ca tï piɛth, wɔ cɔk wɔ nhiam ëbɛ̈n, wɔ man de diamond, wɔ cïŋ Jerusalem pan yen wïl lueel. Yen ka bï ya lɔ bï naŋ gɛɛm ku döm ë dït. Mana ku wä ka bï lɔ ku ja lɔ. Yeah, thank you. Bɛ jam wɔ bï tueŋ. So, lë ba tïŋ ɛn wek bɛ̈n, lakin looi, ya wɔ ka, wɔ ke ka, kɛn wek ka, wɔ bï lɔ, na nɔŋ raan, ɛn wek wën, yen abï jal wɔ bï lɔ, ca wɔ kën thok. Go lɛ̈k Bɛ̈nydït Nhiamda, ya lɛc ya teek dɔɔrdu Bɛ̈ny Yecu Kërtho, yen ka cï dhuɔ̈k yïn Bɛ̈nydït ɣɔn wɔ ke kööl jɔt cuk tïŋ yïn Bɛ̈nydït, acie wɔ ke cï röt, cie yïn pɛɛrda, acie yɛn nyuɔ̈thda, ee yïn ke ciec biic wek kööl tïŋ yïn Bɛ̈nydït, yen wɔ cɔl yïn Nhiamda teek guiëërda ɣöt. Ba tɔ̈u në wɔ në gɔ̈c ke camda, ke gɔ̈cda juëc ëbɛ̈n, kï wɔ ŋaany ë luɔi bï gɔl yïn, ku thöl yïn wek bï ke lueel, ka bï wek jam, acuk kan yïn, yïn ku leec Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen, kë paan nɔm, ee ya ŋic akööl ke ke wɔ jɔɔk, ke ke kaar, bï kɔc yen aa tëë, bï wɔ kan kɔc yen aa, bï kɔc yen aa röt ke wɛ̈ɛ̈c ke bï thïn, ku jɔku jam jɔɔk. Juëc ajɔŋ nyan kuɔc, ara cuɔl ë wun thiäŋ ëbɛ̈n. Ku bï jäl tëŋ na juɛ̈ɛ̈r. So kɔc ke lɔ në abuɔya, kɔc juɛ̈ɛ̈r röt looi, cï man tëë cï juɛ̈ɛ̈r. Ku bï kɔc jäl wɔ ke bɔ̈. lɔ thïn. Acan wɔ, wɔ ye kun. Nyïïr ke ŋuan wok nɔm wala diäk, ku dɔm wok nɔm. Mashallah, mashallah. Athiɛɛny, acie mïth ke wän man, ke ke diɛɛr, raan tïŋ ku raan thiaak, acäk muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï wun kɔc nhial ëbɛ̈n, wun jɔt kɔc ëbɛ̈n, wek cäk muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee wɛ̈t tɔ̈ jiëëm en ka ba kaŋ lueel, ba jal a Bible. Wɛ̈t ë cɔl thiëëk, ee lueel wën ë ŋa de cï nyan ë ŋa de thiaak. Anyiɛc ke wäär na cï pïu bɛ̈n, ke pïu ayï ke wën luɔi ye ɣer ku rɔ̈ɔ̈r. Paan luɔi ye thiëëk ë pïu, ke yen ka yen ë cɔl thiëëk nyan ë ŋa de wäär tɔ̈ ë dɔ̈ɔ̈r. Ayen wën ë ŋɛk kɔ̈ɔ̈c, ku wën ë ŋɛk kɔ̈ɔ̈c, ku wën ë ŋɛk kɔ̈ɔ̈c. Ku yen wën ë ŋɛk cï kɔ̈ɔ̈c adek, alɔ kɔ̈ɔ̈c ë nyan daya. Ke nyïïr ka ku nɔm nyan tök cï lok, na cä mɛnh ë ŋɛk nhial, ka jël yïn kɔ̈u wäär ë kɔ̈ɔ̈c ë nɔm en ya cä ke thiɛɛr wei. Nyan ë ŋɛk acï ŋɛk dït acï thiëër. Pa yïn yïn ŋɛk ëköölë gɔl ë raan ë ye kɔ̈ɔ̈c ke na jɔ wäär ë thukul, ka paanden, ka tënou, yïn cï thiëër wei gɔl ëköölë, na bɛ̈ɛ̈r ë kɔ̈ɔ̈c ke wun ë nyak akɔ̈l yïnɔm. Yïn cï thiëër wei wɛ̈t tök jiɛɛm. Ëmɛn ë kööl wek cï thiëër, yïn ë jɔɔk, yïn cï wän muk ë cï thiëër ë köölë, tɔ̈ dhuk, ka tɔ̈ paande, ka tɔ̈ riääri, ka tɔ̈ ŋö, ke yïn tɔ̈ kööl de nyaak cï thiaak ë thiëër në kɔc kɔ̈k ëbɛ̈n yïn kuany cök, aa ye thiëër wei. Kɔn ë kööl alɔŋ, ku kööl nïn jɔ. Ku yïn cï nyan thiin thiëër, acïn raan de bï bɛ̈ɛ̈r ke yen, ee yïn ke bï nyin jat cït yen, agut bï thiɔ̈k. Ee rin de Bɛ̈nydït. Ee thok ë jiɛɛm kënë, ke yen bï wɔ lɔ thïn ë Baibul yic, kë cï gɔ̈ɔ̈r. Ë buŋ ë Liɛt cï David buɔɔt 28. Ë Baibul yic në lik thɛɛr ke ye lueel, alueel kɔc aye thiëëc kɔc kedhie, ye Yakoba riëëu. Ku yï cam në dhël de yic. Yïn bï këdu bï ya gɔl piny. Ye raan bï ya thiëëc ëlënë, ee raan ë Yakoba riëëu. Yakoba ee Bɛ̈nydït, abï ya thiëëc, ku Jeruthalem abï ya ŋic në pial. Na ye wɔɔk ke kanithadu, ka paan wën ë Junub Thudan abä ya tïŋ në pial. Ee raan bï yök apïïr, yen ke bä tïŋ na kööl ke pial. Cï man raan wäär pïïr ë riääk, ee bä tïŋ ë cï bɛ̈n bei, ayaŋ akääc, ku riɛl awääc, ku bɛ̈ny atɔ̈ nhial, ku bäny atɔ̈, ku wudhiir atɔ̈. Ku kɔckë akɔc ë thiëëc abä tïŋ ke pïïr. Ei, ku mïthku, ku mïthke, ku mïthke, ku mïthke abï ke ya tïŋ, ku ye tɔ̈ në dɔɔr paan ë Junub Thudan, kɛ̈n ë wël Nhialic. Kë ye kɔɔr ku lueel, ye köölë, ë ka luɛɛl. Në kööl wäär thïn, acän bä kac bï wek kɔɔr rɛ̈ɛ̈r wedhie, raan ë cɔɔl Manyaŋ Nyuɔɔn ë wën wänmuɔɔth. Wäär thiëëk ke tiŋde cɔl Acol Gak man ë nyanë, ke ɣɛn ke thiëëc ke. Ke yï wun looi athiɛɛi acie kuëëc, acie bï ke kuɛɛr. Na ye të wäär yen kuëëŋ ë lööm ë Leŋdït, Leŋdït ë kɔc cï bï raan moc puɔ̈l, bï raan cï puɔ̈l. Go kë löömken tääu, bï raan na cï thiik ë ka kuëëŋ ë keek, ku lueel aye ke tim atääu në yï cin, bäny thiaak, wën bï a tɔ̈u wën ë yic, agut kööl bï thou wɔ paak. Alueel moc aya, ku alueel tiiŋ aya, ë kɔɔr paak ë kuɛɛr. Acuk bï tïŋ wäär, raan daan ë cɔl Mac Buɔɔt, ë cï thiik ku kuëëŋ ë ɣën ë tiŋde. Na ɣɔn le yïn ë mɛɛn tök, ë ka kën bɛ bï thiik, aa kuëëŋ. Yen ke cɔɔk bï cïn daan kuëëŋ, ë cɔl Daniel Deŋ Adɔk. Acï thiik, gokï kuëëŋ ë lööm ë Leŋdït. Na wäär lɔ, na wäär lɔ tiŋden anaai le gam, ke ke bï tɔ̈ ya agut bï ruɔu kën anaai ke cï kuat. Kën ayeku kɔɔr ku käi, ke gamku ë Nhialic ke gamku, ku Baibol yen ke buk ya kueer. Ku lööm ë Leŋdït abï ke dɔm paan ë Leŋdït. Wɔ bï mïthkuɔ abuk ya thiëëc, acuk bï ya kuɛɛr, acän kueer ërac, ku thiëëc yen apiɛth. Ë mïth ke wäär man ë nyan thiinë, kënë jɔt rɔt man ë jɔt. Aywa, man ë jɔt, jɔt rɔt, Manyaŋ Akuc ye. Ai, mïth ke wänmuɔɔth, wäär thiëëk ke röt ya, ke ye tënë acäl, acuk ë tääu lööm, acuk ë thiëëc. Yen ka nɔŋ ke ka thiëëc ke ka bï ke bï lueel alë. Në kööl ë ka jɔl cuk yen, wun ë mïthke, abëër ku thiëëc ë lɔ nɛn kɔcke. Ke ɣɛn ë kuɛɛr yen, ke we cuk ë thiëëc. yïn Nhialic riɛu. Ku Nhialic acï kääc ë cäk week tïŋ ke ye raan. Ee yen raan bɛ̈ɛ̈r miɔɔr tɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m, ee yen mɛnh thiin tɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m, ee yen raan cïn piny nɔm ë. Yen ka yen, na ye kɔc riëëu ku, ku riëëu rɔt, ke yïn bï Nhialic miɔɔc ë kɔc cï kë ye piɛth ye looi. Nhialic ë kɔc thiëëc, kɔɔr ye kë piɛth looi yen. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, abï week thiëëc wedhie, araan week abï mɛɛn de mɛɛnde, ku mɛɛn de mɛɛn de mɛɛnde abï tïŋ yen. Wɔ ye röt bɛ̈ɛ̈i Nhialic, bï wɔ muk, ku bï wɔ kë, ku we cä ke leec. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, jam ëbɛ̈n abï jal tɔ̈u. Këdiɛ̈n cï döŋ ee wun lɔ̈ɔ̈k alɛ̈m. Ɛn bï kɔc tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Yïn cuk leec Joseph Akɔl Gak. Taban, abun ë köölë, wo pɛ̈i ke yï bɛ̈n, atɔ̈ thiëëc, ka cïn thiëëc rac bɛ la kanitha yï man. Ka loi ke, ke bï ke thiëëc cït tënë. Jɔl a, na nɔŋ kɔc cï jal, ke ke aye ke lɔ nɔŋ ke yï. The two official prayers, kanitha yï, aliu, ku athiɛɛi, cï man cï rɔt lueel wɔ yen athiɛɛi. Ɣɛn kë rɔt maan thɛɛr ka cï looi wei, na nɔŋ raan thɛɛr kë cï looi wei, ka bï ke nyɔɔr ë tɔŋ ɛn. Ku lɔ jam lɛi, ɛn cï kɔc lɛc arëët, ku rɔt kɔn dït rɔt bä jam akɔn. And his team that just came with him, and my friend, my age mate, my colleague, Alia, we never die. Kɔc juëc ëbɛ̈n ë kɛn ke bï kë tɔŋ acït në, we cak welcome bɛ̈n. Wɔ cï wɛ̈ɛ̈k gääu. Taban kɔc ke thiak wek köölë, kɔc ke wɛ̈t rou, cï man röt ë party. Nyan, ke nyan Ateet, nyan Manyaŋ, ku moc thiik. Ëtɛ̈ ba cɔɔl aya, despite my uncle. Ka nyuɔɔn akuëër adhil, ku an cɔl col ba akuëër thou awala. Ke ya kɔc thiak röt. Ku ke ku ka cɔɔl ë, yun ke, aa ke maar already. Aka, ka ya kɔc wun tök, ku cï nyïïr a thɛɛr nɔm nyan bï rɔt bɛ̈n, ku jɔl ya kuany jɔk, ya kuany jɔk. Wec ke ye kɔc dai bï ya wot rɔt ya, ku wec kɔc. So, ke welcome. Bï uncle, ambassador, Kuɛ̈n Akuëi, yen ka bï lueel, ku bï jam, bï jam bɛ cɔk, bï cï ciɛth. Yen, jam tïŋ kɔ̈u, ee kë cuk lueel ke yen, tääu në kan tök, Bible kan tök, ku ka raan cɔɔl, ku ka raan cɔɔl ke yen ye lueel ku lueel human beings are mistake. So, wɛ̈t bɛ̈n ë raan de lueel cïn wɛ̈t bɛ̈n rɔt. So, wën kën Sultan akɛ̈n ëbɛ̈n aa col cï ruɛc, acath kënë paan lual thii. So, jɔt cin, Sultan bä kɔc muɔ̈th ëlä, yen ka, ŋɛk aa col lual kueer ë lon dun, ë cä yen half a minute, minute kueer ku bä nyic. Hello, everyone. Thank you, Baba, for having led us in this prayer. Yes, beautiful. So. Hello, everyone. Raan bä mat ke jɔ kuɔth bä, for having led us in this prayer. Ɛn nɔm bï a pray, bä lueel, nɔm bï a kuɔth bä, bï na bä yɔ, tɔ̈ bä lueel. Abï a thiin, abï wɔ bä. Cop röt audible. Ee goodbye, lɛ̈k nyan dai, bï a yɔ. Or in your behalf, ka ka bä kueen. But malec, nɔŋ kɔc ku ciɛɛŋ ku piŋ, abä kueen in English, ë ca kueen in Jiëŋ. Before I ever knew you, before I ever heard about you, I prayed for you. I prayed a job. Wake up one day and finally meet a man. She show us through a man, through eyes of the Lord and through the words she spoke when the words created her, and then one day, those words finally result that at the perfect time that the day she met you. Thank you for putting up with Ajok. But I know they can be alarming. The first time you ever witnessed, I knew you weren't going anywhere because I never received a call, but I escorted you away. Thank you for putting a permanent smile on her face. Thank you for giving her a reason to smile. Thank you for giving her a reason to have 100 kids that she always talked about, so she can quit her full-time job and her dream job as a wife. But not least, but thank you. Kɔc tök kɔ̈k kën bä daai jɔt, bï aa kë diäär cï thiaak bä, so Uncle, welcome. Ambassador Parang Akuei. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Honorable Deng Dau, Young Malay, former acting minister of foreign affairs and international cooperation. Honorable Mister Majang Aguer, former deputy minister of finance. Peter Ramon Koiti, chairperson of Bor community, Peter Kanagan, acting lead to Ustaz Jami, Uncle Dana team, ku Manager, Maulana Yi, ku aŋuɛ̈n kɔ̈k ke ŋic, Adol Jebɔti, Sir John Mai, Kun Mayɔm, Benatɔ, Gao, Kun Manja, Ran Kulaling, awan kɔ̈k, kɔc dït kɔ̈k ke ŋic. Yen ke kan de wut, Atel, Nɛ̈r Bɛ̈ny Bɛ̈ny Nɔn Keek, ku paande ëbɛ̈n, ku ka wën, ku ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jam yic. Tɔŋ ɛn ë kööl nhial jɔɔk ë tëde pan. Ku wan maar ku thiic. So, kë bä kɔn looi, a kɔn liu ke wei yiic, ke ka bä ke kɔn cɔɔl cï ke bä wɔɔk. Awada, ma yɔ̈ɔ̈k kën pac, ku jal ke dhïc, ŋɛɛr aluel ma yɛn anyuɔn ke, në kënë, ku ajöŋ miɔ̈u, ku aluɛl aa nyaai. Ajïn Aliɛɛr, ku Atem Deŋ. Mïth ake kɔ̈k den cï lɔ, ku ŋɔɔr ɣɔn nïïm, ku Adol Dɛn liu, cï lɔ, ku yuk ŋɔɔr, kedhie atɔ̈ cï thïn, ku yen kë cäŋ atënë liu. Ku ruɛɛckuɔ, luel ku luɛl, ëköölë, ëköölë nhial jɔt tɔŋ wɔ bï dhiac, wɔ bï ku de tɔŋ, wɔ kɔc bï tɔŋ, wɔ bï tɔ̈ ë thaŋ nyin. So, ya luel ëlä, läŋ kë wën wɔ, de cïnë paan kɔc kööl köölë, de ya paan ala nhiam, yen ke lɔŋ de wën cä ke paan tɔ̈ kën wɔ, në kënë. Acï thiɔ̈k ya ke man ë can lueel, yïn bɛ̈ny Manyaŋ Nyuɔɔn, ku mana jɔɔk, ku paandu ëbɛ̈n, wut Pawei, ku Ater, ku jɔl a jɔɔk ke ku ruɛɛckuɔn. Ku ka lueel, yen kë na loi cï rɔt, ke moc yen ke nyaŋ yen tɔŋ wɔɔk. Yen kɔ̈k yiic, nya yen ke mony ya ye ŋic cï man India. Wäär gɔl ëbɛ̈n rɔt, wɔ ke jealous. Wɔ jɔk ku lɔc tɔŋ yïn ke Manyaŋ. Ee kuc ku lɔ nyin wɔ gam. Na cï rɔt bï le wäär, yen ke cï wɔ kuɔn nyin në köölë. Ke yïn ke piɛth cän wek wɔ. Lɛc cän wek paandu. Ku yïnɔm, ku ruɛɛcku, on behalf of Pan Africa, ku dɛ bɛ lɛc cän wek arëtic, ku ka dik, ku Nhialic bï thiëëc, ya rɔt na nhiam, ku cath kë la, bï nɔŋ kɔc, bï nɔŋ yiic. Kënë yen ke kë lɛ̈k bɛ̈n lueel. Wek panda, cɔl miɛt röt, wan man ë nuan ë ban, man ë yen ë tïŋ. Ke cï tïï wäär, ke bï kɔc cök cam. Ku ca wɛny tök yen, ku ca kuny nyan raan dɛ̈. Läŋ ë Nhialic, ke lɔ läŋ ku wën wɔ kɔc pan akuc. Kë cït kënë, cï rɔt bɛ̈n bä dhuk thïn. Nhialic, ya nyuɔɔn, na jɔm nyan, ke cɔl cïn, ku të bï ke jɔm. Ë nyuɔɔn ë tɔŋ ɛn aŋic, acuk apiɛth nhial ke raan. Yen adhil piɛth nhial yen ɛn. Tɔŋ cï piɔ̈u miɛt, yïn ë jɔm, kë bä lueel. Wäär cï rɔt ka kueec, cï ke rɔt kueec cɔl Kunyɔɔk. Yen ka nɔŋ wën wän man cɔl Bɛ̈ɛ̈r, gääu kueec, yen ke kunde. Ku ajɔk atɔ̈ wei yen. Ku bä cï ke cɔl Luɛl Anyaŋ, yen ke cï raan cï wän Kunyɔɔk ku thok yen. Ku bä cï na liɛɛr nɔŋ kɔ̈k ke wei yen. Ku bä tïŋ yen ke kac tɛ̈n, ku jɔl anyuɔɔn jɔl bɛ̈n. Ɣɔn thiëëk, man anyuɔɔn jɔl bɛ̈n. Ɣɔn thiëëk en ke mɛ̈thkuɔ ciëën. Ee cï dhiɔp arëët, ke wën wɔk, wën anyuɔɔn cï tɔ̈u ɣɔn. Lakin wɔ bï dhil, na cä anyuɔɔn ke gam cï man, ke ka ya lueel ayï, kɔc cï wɔk, ke wɔ ye mïth ciëën, tɔŋ akuëëny, mïth arëët kuɔn tueŋ apiɛth arëët. Yen ke caŋ ya bäny wei. Kɔc cï wɔk wën anyuɔɔn abä ke dhil. Na ye guɔc cï man wën anyuɔɔn, ke ke ciëën ciëën la, ku ke kuc kën. Ku ke cie yök, wɔ ye mïth ya thïn. Ke wɔ ke cak, mɛ̈thkuɔ ke cak ke, ke bä rɛc jɔ, cie yen. So, kë cï mony cïn ë gam, alɛc ɛn yïn mɛn wän mat. Kë rɔt looi, yïn ë jɔ, yïn bä cɔl madam, cä yïn jɔ raan. Wän aa America. America, athöŋ, acath ë piny nɔm ëbɛ̈n, athöŋ. Të wuɔ̈c, kɔc wuɔ̈c jëjël. Tiŋ den awäc den wuɔɔk. Go tïŋ. Ayen nyïïn kuan, cï ke jɔt en, au diäär ni cï ke thiaar. Ku le ke tïŋ. Kɔc cï jal amiɔɔr wei bɛ̈n ke nïn. Ku cie mɛth jɔk raan lɔ cäi. Raan ë kuɔl ë ka le kuɔl. Anɔŋ kɔc cï ŋa piɛth. Ku na kɔn raan miɔɔr wek ke lueel, wäär thiɛk ɛn, ani dɔm kɔc riɛɛr, ku yïn ɛn mony, can cï yen kɔc dɔm riɛɛr. Ee yïn raan ë wek ë nööm, ɛn ee cï dɔm riɛɛr, lakin amïthke, ke ka ke tiɛɛn, jɔt kɛn. Wën ë yic kɛn thööm ɛn ee cï jal nɔm lom la, ɛn cï jal paande. Yïn ë jɔ yïn ë ŋic. Ku na ŋic yïn, raan ŋic yïn, ee raan cï deet ë bɛ̈n cïn bɛ̈n. Raan paan akuc, ku cï deet, ku kë cï lueel, ku gam. Na yïn nyan ŋic cï man, ke ka yï ŋɔ̈ɔ̈th, yïn cï bï la yɔ̈ɔ̈k paan ku le raan nɔn yïn America. Yïn bï la cieŋ. Yïn bï la cieŋ, ku kë ŋic yïn, bä la nyuɔ̈th wok. So, aya lɛc tɔŋ yïn ënë, ka wɔ gam. Yïn ë jɔt, man adï. Kuiir, ë ye tök. Paan acï mɛt tɔ yo. Kuɛɛr ni cɔl Garaŋ akën paan Garaŋ, ënɛ mɛt, Garaŋ. Ku Pac, ënɛ mɛt në maar cït. Kë yen kë la thou, akë cï thou, akë ben tɔ̈ yen mɛt yen, yen tɔŋ yen ke looi. Ke kɔc aa cök dɔm gɔ̈ɔ̈r, le mïth ë kɔc cï le gɔ̈ɔ̈r, cï le nɔ̈k ye. Ɣɔn, akuc man ë cuɛn en cï piɔ̈ɔ̈c cï nɔm, ë bï thou, ke na jɔt, ku döŋ ë thou. Wäär, ke man ë jam, le kɔc thiaak ke thïn. So, wai kɔc, na luɛl ajak röt, yïn cï bɛ̈n paan. Akɔɔr bä wɔ kuum, cï man ë jam cï ŋɔ̈ɔ̈r yïn nɔm, kuum cï wɔ. Tɛ̈n ë buk paan buk wɔ cï duöl ë, ku paan wɔ yïn acï piɛth. So acï ku cïn. An mï kɔc bä jam, ku bä lueel, raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, raan acï bï bɛ jam alë, wek cak lɛc bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Wala ŋɛ̈i, ku wek bɔ̈ ɣɔn kuɔn, cï man ë dïït. Ku guëër wënë, bï ya ke raan nhial. Kë ca nɔm raan nhial, ke wënë nɔm ba ke cï tëë nɔm ë panda. Wäär ke wɔ bï lɔ thïn ëbɛ̈n yïn thiëër, go wän madha ë Karachiel, Inspector Karakuno, go nyin jal Australia, ëbɛ̈n nïn bɛ̈ɛ̈r, ë tuk. So, acuk bï puc, thou ku, bɛ̈ɛ̈i nïn 17. Go gam, go bɛ tɔ̈u, tɛ̈u ku köölë. Gaar bï bɛ̈i wäär tɔ̈u cï bï raan paan Bor, ke la thiɔ̈k ë la. Na kur wäär, ke mɛn manida, Deŋ ŋɛn, mɛn Deŋ Mayɔm Ŋɔŋ, Ŋɔŋ Johana Bɛ̈nydït, mɛn ke member, kan pïïrda, ku wai kɔc nhial, State Assembly. Ke jëli, kënë wɔ ku bɛ̈n, ku bɛ̈n kënë kiɛt duöör maan kedhie, ku luel akënë, acï bɛ̈n bɛ̈n kɔc. Ke ka tɔ̈ wek, ë bï ŋɛk lɔ̈ŋ, ye tɔ̈ wek jam ciëën, ka tɔ̈ wek, ë bï ŋɛk lɔ̈ŋ, kë rɛɛc cït kënë, cï kɔc bï aa tem nïïm nɔŋ en ka looi kek cït nɔm. Wek nyic, akɔɔr bï kɔc bï kɔc lan ka cï kɔc kɔ̈k. Ku paan, paan de yen, ku bɛ̈ɛ̈i bei, arëk ke cam, ke kɔc cam ë bɛ̈ɛ̈i bei. Ku riɛl, yïn cïn jiɛɛm, yïn cïn, ke ke cïn liu. Ku acïn kë bä cɔl bï ë thiëëk, raan cï tök, ku cï dɔc cäär, nya, cï dɔc cäär, ka wun ke thiëëk, ku jɔ thiëëk, nya, ka mïth ke thiëëk ku rɔt. Cïn ë ke päl. Anyiɛɛi, acie yen kɔc cï, ka mïth aa kɔc nyaai, lakin family, athäkë ŋɛn naan cï moc, na nɔŋ kë cïn mɛn moc kɔn thïn, ke bäk. Cïn ke nasiha diɛn la bä looi, acï piɔ̈u nhial. Ke wun ëlë, wek we nyɔŋ kuɔl. Wën aka man kuɔl ëbɛ̈n, anyuɔɔn kuɔl jɔ abäk jam. Acï wek ë bä kiɛɛr yök, ke ka cï yïn raan cï döŋ wei, akuc kë. Ee yök, yök ë kuɔl ëbɛ̈n, akuc yïn. Ke wën ëlë. Aye. Akɔn abäk abäk, akuc yïn ka lec. Yen nɔŋ request wën, ë cïn ë lɔ bɛ̈n honorable. Ë ya kɔn na ɣɔn raan tök. Ye, bï bɛ̈n lɔ raan tök, bï lëk cï kɔn bɛ̈n suggestion. Na ɣɔn raan tök woi ka, introduction bï lueel, ke bï bɛ̈n. Thank you. Wɔ cä juɛl looi. Ku raan bï introduction ku welcome bï looi. Ee raan dït cï lë bä wek. Yen ee raan dït, ke raan dït ë kuɛɛr aa jɔ̈ɔ̈k. Ku ke raan dït kɔ̈ɔ̈c, ku ke raan dït aa tëëk, ku raan dït jɔ̈ɔ̈k, ke kë pan koor. So, cï lë welcome. Cäŋ bä kɔc cɔɔl. Thiëëc Nhialic piny. Wut Adöl, ŋɛɛr ë kueer bac, bï köl nyaŋ ëbɛ̈n, kamaan ke, bï cɔk muɔɔth rin ke wun ku wäär jɔk yïn. Wut Ater, ŋɛɛr Manyaŋ Nyuɔɔn, an, Amɛl Col, ka wɛɛr, ŋat juɔt kuc, ku kamaan kuɔn cï bɛ̈ɛ̈r, we cɔk muɔɔth rin ke wun ku wäär jɔk yïn. We kɔc cuk ke yiëk bac de col kaar, ku ka kï bɛ̈n, yom Sabbath, ee luɔi ke dɔm, wek ke ya lon raan ëbɛ̈n. Kɔc ke ku cak ke liu, ka ya ke ku nac, kɔc aa kɔc tök ë luɔk, ku acï lueel wek kɔc ke jɔɔr. Ku man duɔ̈n wek kɔc kuɔn wek makuac, kɔc ke cak ke gäl wäär, ë yïn aa lɛɛr, cä yuɔ̈p wei, ke ciɛn bɔ̈ thuaakde, ë cï wun nyin jäl, wën bï aa luui, ku acïn raan de ke ye jäl. Yen ka kën en bï bɛ̈n. Kɔc kɔ̈k kën, group ke lueel, aya dhil tɔ̈, na kɔ̈k, na kɔ̈k dhil kɔ̈k. Cï ke kɔ̈k yï honorable Ogen lueel. Yï Pan Jol Jɔk Kuc, yï Majɔk Arɔn Nyɛth, yï Magɔn Jɔk, General Magɔn Jɔk, yï Biöl Ye, kɔc juëc kën bɛ̈n, ke cuk ke gɔl, adhil raan group ken kɔ̈k, ka kɔ̈k kën ke lɔ ke nhïïm, ke Biöl Ye lɔ tuany. Fa wek kɔc kɔ̈k, na kïc bɛ̈n ke kɔ̈k, ka lëu ku nyic ënɔŋ group ken ke gɔ̈u, ku ka cie yen ke gɔ̈u athïn. Kë yen bä lueel ke kɔc kɔ̈k, acïn kë dït ye lueel, kë tueŋ aya lɛɛc, kɔc kë cɔl thii, ya lueel röt. Na cï raan cï nyan ku lɔc, cï nhiaar, ke ya raan cï nhiaar, kɔc nhiaar kuany mal kuany yic. Nɔŋ kë cï ambassador le wën ë lueel ye kuc ku man, bï mɔk raan. Cïn kë na dï kë rɛc akuën päl. kɔc baai, panda Bor. Cïn na lëŋ ë cïn. Na ye kuat, ku ke raan ë jiëëm ke ka bï baai, nɔŋ raan döŋ yen. Na ye miëth, ke thök ke tɔ̈ lɔ kuc baai. Na ye jiëëm, ke tɔ̈ lɔ kuc baai. Cïn raan ë ke kuc baai, yïn ambassador. Man ë wɛ̈tdu, yɔ̈ɔ̈kdu, ë këdu yen ŋic, lakin cïn raan ë ke kuc baai. Kë yen ba lueel kë, yïn Ajɔk de Manyaŋ, yïn Ajɔk Kut, yïn acie rin ke man Manyaŋ Amɛl, yïn acie rin ke man Jɔk Kut Amɛl, yïn acie rin ke man kan, yïn acie rin ke man Jɔk Kut Manyaŋ Amɛl, yïn acie rin ke man Nyuɔɔn Manyaŋ, Manyaŋ Amɛl, yïn acie rin ke Akan Manyaŋ, yïn acie rin ke man Gäräŋ Manyaŋ. Ke kɔc kën, ayuk ŋɔɔth, na bï ka bä ke la dït, cï man cï Ajɔk Kut ke dït, ku abä juak ke jɔk ke kɔc. Këde yïn Ajɔk. Ënɔŋ wën jam bä de lueel de pïïr apiɛth nhial wën ye. Wën ke piɛth dït, raan dït looi kënë. Lueel lɔ ke raan dït ke thiaak, na jɔl ke kɛ̈ɛ̈k ɣɔn, ku jɔl ke teer, ku jɔl ke ye woi röt, ka cï röt wɛ̈t ke ku lɔ dït ke kɔ̈ɔ̈th. La ye piɛth de ku lɔ raan ye woi röt, go rɔt jɔl ku le dhil le ku wɛɛr wal, ku kuc mac. Ku jɔl röt dam le ye thar. Ye röt dam le thar, wël mony ku le jam wël le. Go ke ka wël kɔn lɔ la ya ke le röt dam le dït ke mɛ̈ɛ̈r. Bɔ̈ wël lueel ba kac, ku yai mac. Kë ye looi aa tïŋ, ë cïn kë ye ŋɔ̈ɔ̈r, because ë ka ke paanden ke nyan ŋadï. Ku kë cɔl nyan ku gam, ke ke ya bɔ̈ ke paan cï ya ke tïŋ. Na jɔ kuan duɔ̈ɔ̈r, na jɔ kuan ë ciɛk apiɛth, ke yïn kuan ku lɔ Matholo apiɛth. Lakin de nɔŋ raan cï jam kueer në wën, ke ye cï wën ë jam në, nyïïr kɔ̈k abï bɛ̈n nɔŋ wäär ku jɔl. Na jɔl cï apiɛth, ke nyïïr kɔ̈k aa teet aa dïït ke wën, nyïïr kɔ̈k bä wek aa dïït aa döl ke. Na jɔl cï apiɛth, ke röt thii kɔ̈k aa teet, ajɔl adhil ajɔl wël ke paan nyïïr, ë cïn bï wël aa raan aa lɔ cïn nyan teet, because ë paan bï cïn ë thïn. Ka yïn Ajɔk, këdï aa dïït cï guiir ë guiir bï duɔ̈n wën aa nyuɔɔn, ya guiir ënën. Kënë yen ŋɛk raan tääu wël, ku le nhiëër tök. Man gɛ̈m yen ŋuɔ̈n ë jɔt ya. Ku na lɔ nhiëër tök, nhiëër ë tök, na cï Nhialic wël lɔ, cï wël lɔ bless, nɔŋ ka thii kuɔn cak ë dhïc, ke ŋa lɔ ke nhiëër, cak ë wël ye. Cï man, ku lɔ nhiëër tök tök, ke ka ye ka, ku jɔl a guiir ke kɔc juëc röt, le nhiëër tök alë, ke le ku na cïn piɔ̈u ɣɔn. Cä na le pïïr le na duun, ku lueel an, ke kɔc ɣɔn tök, aa bï kɛ̈ɛ̈r, alɔ ka bï yɛn ke cïn raan ka raan ke jam, ka raan jam, ku cïn yen bä kɔɔr. Because ë lueel acïn nɔm ciëën ëbën, ku lueel raan ëbën, abï aa la tuɔɔc. Ku juëc rɔt ke bä gäl athïn. Na jɔl kɔc jɔl bul diɛt kɔc kɔ̈k na ɣɔn raan töŋ mathɔn, go tak go lueel këde thii. Ë bï nɔm, ku raan jɔl la yal ciɛ̈n bï diɛt, bï ciɛ̈n diɛt diɛt rɔt jal diɛt bä kɔ̈k ë raan. Raan cï bɛ̈n ë raan acam yɛn ë yadu. Tëde yïn, jäl nɔm anyuɔɔn akuc päc. Kɔn lɔ kuc ciɛɛŋ, ke kaar bä lɛ̈k yïn, nya ë la cieŋ cïman. Kaar bä la cieŋ, cï cïn ka col yic, ka col ë dak, cieŋ wɔ ciëër. Bï ka kaar bï paan wɔ ciëër. Col ë kaar wɔ ciëër, ku tiŋ dak, ku aye wɔ la, ku aye wɔ cak wɔ bï piɔ̈ɔ̈th nɔm yic. Ka na luk nyaande, ka yï ŋɔ̈ɔ̈r nyaande wala cieŋ cï yen, ku abï paan ka cieŋ. Ku ka yï ŋɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈k, ku kɔn bï ciëën wël rɛɛc abɛ̈n lɔ̈ɔ̈k. Ba yïn a jɔɔk, aca lɛ̈k yïn ë wël jɔ̈ɔ̈k, yïn raan cɔl Nyuɔɔn Abël Päc. Taban, ke wun ca kɔn yiëër. Ku lëk cï raan kɔn yiëër, aye nyic, kë kööl wäär, ë yï dhil, ku wun kööl wäär, ë nyïïr ke yɔɔr ë yɔɔr ë nɔm. Man aca yïn ca jam arëët. Because aba nyic ye, tïŋ ca kɔn tïŋ, wun ca kɔn tïŋ. Cieŋdu ë këdu, tïŋ ca taar ë këdu, ku ke moc, ɣän acï moc ya bɛ̈n aa cïn na bï cï rɔt wöc ke cïn kɔ̈k cï ku cam man acam bä thɛɛr. Fa piɛth ë këdu ya, ba nu wec anɔŋ paan America, ku ba nu paan America, ye ke bɛ̈n yïn ke cï ke bɛ̈n, kënë aka ke bɛ̈n yïn. Fa wek kɔc kuɔ, acïn këdït ba lueel, acïn jam arëët, because an cie jam arëët, an bï jam ke cie piny, ku cïn yen ba jal lueel ëtök. Wek paanda, ke yiic, buk bɛ̈n ë cï rac. Piɛth arëët. Ku nɔŋ kë cä guur ënɛ, ye rɛɛc luel wɔ cï kuëër, ke na cï kɔc bɛ̈n ku cït këde ke cït kuëër cït. Wɔ cï raan kɔc bɛ̈n ënɛ. Lakin wok kɔ̈k kɔ̈k ya luɔi, cɔk acï wɔ bɛ̈n ënɛ cï raan ye këdït awär, ku cï ke jɔ piɛth arëët. Lakin ënɛ kɔ̈k kë cï röt looi thïn, kɔ̈k kë cï röt looi thïn, cï cï wɔ cɔk looi thïn daade, ben yic bɛ thiëëk. Wɔ cï raan, kuan kɔc ë tɛ̈n yic, wun wä jɔk ë tɛ̈n yic. Wek kɔc cuk piŋ, wek raan dït, ë yic, ë dït ku diɛt. Wɔ kaman kɔn ke tïŋ, ke kɔc dït kuɔ. Jɔn Ajak Awan Atem, ku Honorable Deŋ Dau, Deŋ Malek. Këdï cï jam akën, acan kɔc dït ke ka jam akën. Ke keek anɔŋ na la engagement, ye ke ke thïn. So I would wish that I welcome them, especially Dr. Majak, the band, forward. Taban ai colleague, ku ka ye nɛɛr da. Nɛɛr da Majak nɔm. Okay. Rin ku kɔc cï guiir kedhie, lɔŋ de wut ë tët, ku jɔl lɔŋ wut ë döl, wek ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Kööl ë kööl thiëëk, ku ka miɛt ɛn thiɔ̈u thïn arëët, ë käŋ karou, wën cï ke piac lueel man thiɔ̈u. Anyuɔn Akuei, aye wok colleagues, ku be ku ya wäär yiëc. Ku ɛn bï ya nɛɛr, ku kë jat ë rot ëtɛ̈ɛ̈n acie wɛ̈t nɛɛr, ku yen, dak Jɔŋdït la bï wɛ̈t nɛɛr abï dɔm lueel on our behalf. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët në kë cï nɔm tuɔɔm ëköölë. Ku wɛ̈tdiɛ̈ bä gɛɛi thok, ë wɛ̈t man thiɔ̈u yen thiëc Philip Agoth thiëc lueel. Ë raandan kɔc ke SPLA yen acï yen bäny cï kuany, ku yen bänydït kɔ̈u amääth. Ku anɔŋ bɛ̈nyken kɔ̈k ke cï bï kɔn muk. Na ɣɔn, ke kɔc jɔt röt, kɔc röt yök ke kɔcken ke cieŋ, ku jɔkï lɔ nyuc yen, ku jɔ kuɛ̈n të ben bäny ben mɔ̈k thïn. Ke na le këthiinë, ke ka luel ka ŋiɛc, ke kɔc bet. Na be ba lɔny cök, ku be ba lɛ̈k wɛ̈ɛ̈tdɛn, ke rëër wën yen yök leadership. Ke dhuk thïn ku lueel ka ŋiɛc. Ana wën, ke raan tök lɔ guöp cök, ku lueel, mɔcda, eeŋö kë cä ya lueel lä? Yen kë cï Agatic cï thiaak na ŋuan, ku lɔ thiaak ë kër dhïc, ku cööt, ku bɔ̈ ke diöör akur roor, ku bɔ̈ ku nyuc ke yen, ku bï bɛ̈n dhiau, ku pɛ̈r rɔt piny, ku pɛ̈r rɔt piny cï nyan thiin 18 years old bï piny. Ee këdun cïn piŋ ee kë bï yen. Yen baai ka kën paan wään cï cït paan ëköölë. Ku ke yen kë lɛ̈k wën nyan kɛ̈ɛ̈c nyuɔɔn. Na ye kɔc jam tën, ke yï cï bï ciɛ̈t bɛ̈ny de SPLA wään, kuën ë kë lueel ka ŋiɛc, cän alueel cï kɔn a bɛ̈ny, acï bɛ̈ny kɔ̈k kɔn muk. Ku ka kuc bɛ̈ny ë le en thïn acï bï ciɛ̈t bɛ̈ny wään ëkööl, ë bɛ̈ny dɛ̈k pei. Fa tëde ka kënë paan, acï cït paan wään. Na ne ku runë, acï cït run wään. Piny ë rɔt waar, ana cïn raan ŋic ka ke runë, nɛŋ experience, cïn cieŋ bɛ̈i ke runë, cïn cieŋ Wɛ̈ɛ̈r yen ka jɔ cïn kek bɛ̈iken, acïn të cieŋ ë diäär ke cuk ke thiaak cieŋ kek bɛ̈iken. Ku na cï raan ŋic cieŋ bɛ̈i ke ya jɔ wɛ̈ɛ̈r yen kën ë run ku yek bɛ̈n të nɔŋ yïn. Ku bɔ̈ ku lëk yïn ë baai, ke ye cieŋ alëu, ke ye cieŋ alëu, mɛnh nyan kɛ̈ɛ̈k bï rɔt päl piny. Acïn kë cɔl ka ŋiɛc piny. Ka ke run acï ke ŋic. Ayen ka, yïn ë jɔ, nɛn kë dït dïk lëk yïn, Ë lɔ cï diɔ̈ɔ̈r, ku kë run acie kueen arëët lan thɛɛr ɣɔn. Ayï wën yen, Ambassador Kuɔl ŋic cak cɔɔt tëc arëët ëtɛ̈ɛ̈n. Acie kë rilic. Acath aɣɔn cie kɔc ama, Adam acï kɔn catë, ŋic cï pïïr piny nɔm run kadë, ku jɔ lɔ dɛ̈ɛ̈r Hawa cien tëde. Awa jɔ ba lɔk bɛ̈ɛ̈i, kööl të ɣɔn akööl ke ke tɛk däŋ aye yï kë cït 100 years. Ba ɣɔn ɣɔn lok Kawa lon ye bɛ̈ɛ̈i. A lok bɛ̈ɛ̈i ka däŋ cï piny kɔn cieŋ nɔm. Fa ë këlɛn cï Nhialic cieŋ ɣok nhial wän mäth. Wek bɛ̈n wo yek kɔn dhiëëth, ku jakï lɔk bɛ̈n wo cök. Kënë ka yïn ya. Wek, we ca leec arëët, ku ruan kän abï Nhialic abï thiëëc të wën en cïn abun cïn ë luɛɛl thïn. Lar ke bän nhial mäl, na jam kɔc, kɔr bï kɔc thiëëc, ka aye jɔɔk mäl, Beit al Mal wal Iyal. Acie löŋ kën, Yen kë lëu bï ku lɛ̈k yïn, ee pial guöp tueŋ. Health, ee yï Doctor Akau, yï Doctor Aŋɔ̈k, aye ŋiɛc piŋ apiɛth. Health bï kɔc gup pial en ë kë tueŋ. Fa week, wo la Nhialic ku wo yiëk paan pial guöp, ku jɔ ya paan käŋ ciëën, käŋ ke ye lar ke bɛ̈ɛ̈i tueŋ. Ku jɔ mïth jëk bɛ̈n bɛ̈n, we ca leec. Shukran, Doctor Majak. Yïn ku leec arëët. I wise words, coming from experience of your own life. Run acï run, ku run acï run, töŋ ca döm ya. Yom bɛ̈n ai wai. Man ë lääu, raan ë ba jɔ jäl, ku abï jäl. Na kɔn yök rɛ̈ɛ̈r, ba yök rɛ̈ɛ̈r. Ke wɔ ke kuɔl, kuɛ̈n acïn. Tëë rɛ̈ɛ̈r tïŋ. Ke ala duöör cï koor. An, de päl nɔm ku cak, ë man ë Manyaŋ. Kual dhuk kek ke bär wäär yiic. Na ŋic raan ke yen liu, ë ke liu, yen liu. Yen ënɔŋ mukabala, ënɔŋ kɔ̈k ke guɔ nɔŋ ke wade. Cï nɔŋ mukabala kɔ̈k abï bɔ̈ man ënɔŋ ama de ni tharu. Nya. Cï nɔŋ pek thïn, ŋa kën en bɛ̈n bä can ama ke bɛ̈n kɔ̈k de, yen ke ka bä lueel. Can na ŋic raan cï man ambassador, ku anyic ye man ë Manyaŋ ke bɛ̈n yen liu. Yen ke ka cï thiin bä lueel, shukran. Yen akɔ̈k wɔ kedhie. Agut cï tënë, ku de rɔt wën de gääu, ke nɔm piɔ̈u jäl alaa bɛ̈n. Thank you very much, raan, cïn muk ënɔm. Kë tueŋ, an cï Nhialic ca leec, Nhialic ca nhial ku piny. Ku an cï Nhialic ca ŋadöl, ku Nhialic ca ŋatiër ca leec. Because Nhialic adhil tök, Nhialic ca wei. Wek ca ke leec arëët. Wo cï bɛ̈n, wo cï ke cɔɔl, Ater ku ca cɔɔl ca bɛ̈n, an, raan wut Ater. An cï rëër paan cɔl Makuac, 2000, 2001. Ke Bor ŋot kec dɔm. So, wala raandun. An cä döl acä cɔɔl, wut cä döl nhiaar ati. Cä nhiaar, cä nhiaar raan adöl bï de piɔ̈u de këde bï raan ëbɛ̈n acä ka raan thiin yïn. Wɔ cï këde nyith awei, aye ka piɔ̈u lɔ bï gɔ̈k ë cïk, akën bï tïŋ gɔ̈k ë. Acän ë raan ë lɔ tɔ̈ ku tïŋ. Ku an, protocolat ëbën aca ke muɔ̈ɔ̈th, acï Doctor Majak, aca gɔ̈t, ku ja Doctor Rogou, Doctor Akau, ja kɔc dït wut Adöl, wut Atem. Acï my uncle, Dan Atem, my uncle, Doctor Majak, my uncle Ayi, my uncle Aliɛɛr, Garaŋ Wɛrmɛn, ade kɔc kɔ̈k kën ke tïŋ. Ke raan ëbën abï rɔt aa thiëëc yï bɔ̈ dïtë. Ɛn ë wën nyan pan Anyuɔɔn. Kënë ë wën Amalek, ye thoŋdun. Ë thoŋdan cï wën Malek. Aye wek wën Amalek, wek thiɔ̈k jɔt wek cï wën Malek, alɔ bï gääu. Aman ë raan ë wën Malek. Acï piɔ̈u miɛt. Ku kë ya piɔ̈u miɛt arëët, ke cɔl thiëëk. Acï Joseph Akɔl Gak acï ŋic lueel. Ku ya thiëëk, ku ruääi, or kaar, aa institution muhim ë rɔt jiëëm, aa kɔc rëër, kɔc mec. Wook kën cuk yï wo piŋ, an, ago jäl wun ya duut, la wo patient yic. Acï cath, ala bɛ̈n shirkat. Acan kënë kɔc piëëc, Ambassador Kuɛrɛŋ acï jam ke cä tac. Kuɛɛr acï lɔ nɔ̈k paan cɔl Maar, ku kɔc ɣɔn näk kɔc Maar, ee kë ŋic paandan Tuic ëbën kunu, ee cɔl Nuɛɛr Maar in 19, you can imagine, 18 something. So, ee piath bï kɔc rëër ë jam cï kënë cï kɔc tac, cä leec yïn Ambassador Kuɛrɛŋ. Acï piɔ̈u miɛt ëlë, lɔŋ Ajɔɔk, raan cï kënë dït yic, acan wo kɔc kɔn thiëëk, aye lueel, wallahi, acie kɔc piɛth. Acan nyan wën akɔɔr raan thiin koor. Ku kë thiin bï raan thiin koor alööny nyan ë kuɔi, wun wei wei. Ku kɔc wën, ku ka de pïïr. Ku ka de kë cam. Kɔc wën nyan koor bɛ̈n ë yen, alueel ë cï wei dït cï kɔɔr. Ku da ciɛl akë ye kë thiin, ke lɔ ku lek nïïm jɔt, acïn kë lɔ rɔt looi. Ku yïn Ajɔɔk, cä leec, mabruk alek. Cä wën ë mat acä gam. Wën ë raan däŋ de paan Tuic, raan ë cɔl Thɔn Diŋ. Thɔn Diŋ ë Sultan, raan ë cɔl Padɔl Kɔŋɔɔr. Ku cï lɔ cath 2008, ku lɔ jam kë census. Awën jɔ ku thiëëc Thɔn Diŋ, ku jɔ lueel week bï baai, ku jam kɔc kueny census. Dek dääu baai, ja kɔc ke ciɛl wo keek, yak lueel kɔc kueny, ku lueel kɔc a kueny. Ku jɔ lueel week cän guur yɔ̈c, wo kɔc tɔ̈ baai, wo ka dhiëth, wo cï dhiëth, wo kɔc tɔ̈ rɔ̈ɔ̈k. Tiŋ ku raan wën yï lɔ wo cï raan, ke dhiëth ë wo nɔ̈k. Ku raan wëi bɛ̈n cïn ka pet ë tiŋ tök, yöŋ bï röt peen ku cäk dhiëth. Ëmanë wën ë Malek, kë ca looi ke piɛth, paanda kɔɔr bï yen ë kɔc. Wo cï tɔŋ acï wo nɔ̈k, wo cä kɔn gäk lueel, lakin wo kɔɔr bï baai bï dhiëth kɔc. Ee ka nu dɛm ku looi. Wek paan acï piɔ̈u miɛt wën ë Malek nu bï yen. Ku kë tueŋ ba kɔn lueel ë wën, raan ë lui Susan acï piɛth acï looi, Ambassador Kuɛrɛŋ ë leec. For the first time, bï ruääi bï gɔl ë diɛt, diɛt ku paanda. Kɔc aa gɔl diɛt saa 5:30, aguc saa 7. Aya yök kɔc ku cïkï bɛ diɛt bä diɛt acïn dït bɛ tɔ̈ wec ë tɔ̈ nu cä bɛ ku buruk alë. Ku ka diɛt thok Jiëëŋ acie diɛt kuɔn cï ke tueet. Awën jɔ wën ë Malek diɛt bɛ̈n, ku käk looi wek cuk ke looi wɔ kɔc ë thiëëk. Alɔ ku mäth kɔc, wo doctor anu lu liam ku loi ram. Wo luel ka cï de dhaman acï kɔɔr da raan le bei dɔm cin. Ama ni yïn na jɔ, wën ye wën Malek kɔc jɔ muɔɔth ku loi cin. Ee kɔc aa kuath wek kɛn wek jak ni mar yen. Paan Anyuɔɔn pan ëda. I am very concerned mïth ke nyïïrken. Ɣɛn, an wën Kuɔl Garaŋ Manyiël, ku Anyuɔɔn, Anyuɔɔn Aluɛl, Aluɛl Mayen Dau, woi mïth ke paan Anyuɔɔn. Wään cän tïŋ ke thiaak, pan ë dɛ bɛ̈n every morning, Deŋ Kuduaal, ahlan sahlan, yïn piɔl, na yɛn piɔl. Kara tɔ̈ tik ëdë, aye pan ë dɛ thiëc cï bï moc thïn. Pan ë dɛ këdä ŋoot. Luel ka piɛth. Wo cï bɛ jäl aköl wo lɔ̈ŋ. Manë këdiën a looi man acï ke la kɔ̈k pan akï. Aye pan ë dɛ lɔ̈ŋ këde ya cï jël kë pan. Amana de mun dït cï Garaŋ dït tɔ̈ Maŋgala, Garaŋ Juai Juai. Every time, ë bɛ̈n, ku lɛ̈ŋ. Amanë pan ë dɛ a lec arëët, cieŋ diëëc ku në pïïr yiic. Yïn Anyuɔɔn, wɔ tiët läŋ yïn ya kï kën kɔn jäl. Kë kɔɔr bɛ̈n abïk luɔi, ayek cäk ku bä ku yök, ayek bïk lueel. Ka ya lueel amiäk, lɔ kɔn lony piny kï kɔn jɔ wär keek. Kë ciëën ë kën kɔc kuɔn tɔ̈ America, kɔc tɔ̈ Australia. Keek aa lɔ culture de yic. Wok woi community yïn aŋoot. Wɛ̈t ë wɛ̈t wën ë community tɔ̈ tënë. Diäär ku nyïïr aa path kɔc, because ë culture de yic. Akɔɔr buk them, wään cä la paan cɔl Pariak, ku la paan diäär. Da loi ku ɣööt, loi ku bɛ̈i, bï raandan tɔ̈ America bï paan diäär loi wɛ̈ɛ̈rkɔ. Paan piɛth arëët, aye pɛɛi wën cï ke daŋ shahrein, ë ke tɔ̈ pïïr jäl ke ke bɔ̈ baai ke kɔc bɛ̈n neem. Ke ka cïn raan bï tik bä pɔ̈l, ku acïn ŋö cï tik bä pɔ̈l. Abï a bɛ̈n ke dhukul. Mïth tɔ̈ Australia, mïth tɔ̈ America, acan bï ke ya mïth kuɔ, ade bï ke bɛ̈i into the region, bï ke bɛ̈n East Africa. Acan bï ke pïïr thoŋda. Man wek gɔ̈k wek ka cï ɣet, wek wär wok. Aye nya dɔm be ku lel wut tï la wok gɛ̈ɛ̈r nɔm. La wok wot tï ka luel, cie yï. Ku aye dɔm be yï nya ku lel wut tï. Kënë ke pïïr, bï kɔc tï pïïr, raan kɔc akë thok tek. Uganda ye cɔl Uganda. Akut ë cï paani wok thïn ade bäär ya kuɔt ë kuku. Man wo cï mɛr ë cïn yic. Kë nhiaar wën bä tïŋ. Aya lueel kɔc bɛ̈n ke cath cïn de cïn dhan Mɔnyjäŋ ke cïn cath cï kɔc bä diɛt adiɛt cï däm. Wo wɛ̈t ke nyïïr ake wo diɛt jam wën. Nyïïr ake ke röt ke diɛt kɔc piny. Anɔŋ ke tɔ̈ kɔc ke rou raan tök ke my friend raan ë cɔl Buɔn Ali. Ke raan nhiaar Buɔn ë jɔl ë nyanda jɔt dït, ye jɔt dït ë maath. Acan Buɔn ë raan dït. Go them arëët, acan Buɔn ë jut arëët. Go ya looi. Amɔn Buɔn ë jɔ leec. Raan cä be tïŋ wën ke raan alɔ be cïn agäŋ ë yen film nyuɔɔn. Amɔn we cï dom we cä ke looi, we nyïïn we cä ke leec arëët. Bï nhiaar bï tɔ̈ kën wei. Ku yïn my brother, Ambassador Kuërë, Nhialic ee cɔɔl ë kɔc röt, paan abï a baai, ku yïn Manyaŋ, yïn cuku leec, ku yïn man Ajɔu, yïn cuku leec, në kë cï we nyandun cï we gäm wok, ë bï Nhialic bï ke kuɔny, bï ke daŋ baai, ku cï Majak ke lueel, bï ke daŋ pial ë guɔ̈p, bï ke daŋ käŋ, ku yïn, Anyuɔɔn, akɔɔr bï dhuk baai. Acan paani cɔl Adöl tuɔɔŋ cï tïŋ ë kɔr gueny. Wadöl ëbën acïn raan cie diɛt, ade raan ku yï cɔl ŋa Munydït? Yï cɔl ŋa? Ë? Raan ë jël wau cök pek yïn ënë. Ayï ke looi ke dɛ̈r gen aliu la ŋeen. Aye kɛ̈ɛ̈k cök pek yïn. Ku yïn Anyuɔɔn akɔɔr bï daŋ baai, wa bɛ̈n paan Adöl, ku bï tiiŋdu bï ceŋ kënë wook. Bï cuïn aa thaal ë cän bï adöl bï a cam, we cä ke leec arëët, ke wun ku wäär ku jɔŋ. Abï lɔ ka jam ke bɔ̈, aya lɛ̈k diäär kɔ̈k aa kën pac dɔ̈ɔ̈r ënë, bɛ̈ny ku tënë jal kë ku bäk tueŋ ënë. Ë rin ke Bɛ̈nydït. bï la ke we dɛ̈t ku wɔ bï la wɔ la ku dɛ̈t. Ke wɔ ke tënë, anɔŋ cieŋ cie ku malaya cï ku dut, because one of enough time tomorrow, abuk ke la looi baai. But kë kɔɔr ku looi tënë, ee welcoming. This time acï yɛn ɛn, ka koor, ɛn ke tiŋ ya jɔ ye luɔk kɔ̈k baai. Ku acï lueel wën wäär yic kek aa yök jam. So, mama jɔ, ɛn ka luɔk kɔ̈k baai pan kɔ̈k Akuny Pac. Ɛn ë thiak 2022, ɛn ke thiɛɛk ke ɛn, ku yïn ke luɔk ye man thiɔ̈k cï welcome. Kë kaar ba lueel yïn, cïn yen ke family luɔi join. Ku man lui family da lui në join, ee word of welcoming. One of my uncle, Anyuɔn Akuei, aluɔi trust. Kë kaar ba lɛ̈k yïn Ajɔ from the day one on in New York, which is December 2022, yen New York, yen ke gam ɛn yïn, ku nhiaar yïn ka part of our family. With a love, with smiling face, I'm thinking of me, acan ë ke nhiaar ba part of our family. Maybe man yen ca bɛ̈i kɔc ke yïn from the day one. Ake cï kööl akë. Ku duökï de kï wël kɔ̈k, ku duökï kɔ̈k ye ba lueel. I know ke yen awun kɔ̈k ke lueel ke wäär yï ku wäär and all these things. Ë thiic kec. Apiɛth family, awɔ ba nɛ̈k yïn piɔ̈u wek ba bï diaar mony riëëu wïn. Mony riëëu wïn ku ye door, acï dɛ̈ ye kï kɔɔr piny nɔm. Ë ba piɔ̈u amiɛt ku mony bï yïn aa door, yen ke ye kɔɔr, ku acïn dɛ̈ lɔ, and I hope ka cak lueel, aba ke dhiɛm yök pan kɔ̈k Akuny Pac. Kë kaar ba lueel wek panda family da ë kë dïït ë. Ku man ye wek acï family acie dïït abac, ee dïït kɔc. Wɔ ye diäär kɔ̈k Akuny, ku röth thii kuɔ, ku wɛ̈t kuɔ. Ayeku lueel panda la, ɛn ë thiak wään, wɛ̈t kï mɛn ye ke luɔk kɔ̈k, kɔc ye ke a lueel mɛn la la. Anɔŋ nyande nɔm piɔ̈u bï bɛ̈n, ku bɛ̈n rɔt bɛ̈n, bï nya wɛ̈t bä. Ɛn ma wën ë my wife, a lueel mɛn la kɛɛr, or abɛ̈n ku kuɔi woi, anɔŋ bɛ̈n riëëu. Kë kaar ba looi ka bɛ̈n cïn. Wɔ ye nyïïn wɔ cï nɛn a lot of issues. Ku nyïïn juëc alaŋ piny të bï wɔ yök nyïïn juëc, athiak ke thïn rou. Wɔ yök nyïïn juëc, athiak ke thïn rou, ku nyïïn juëc apäl bɛ̈i. The reason why, yïn ë kïn ë piɔ̈u wai piny. Ku something called marriage, ë kɔɔr ba yï piɔ̈u wai piny, because ë full decision të nɔŋ yïn. Ku acï kɔɔr ba piɔ̈u ba lɔ luel at the end of the day. Kë kaar ba lueel yïn. Peace from day one. Aca thiac jɔ she's shining. Ë nyan ke cï nyan wär ë ba nyan ë man ku lɔ raan wën nɔm ka ke ka cie mustawa diö. Acï raan cie mustawa diö. Ë raan bï nyuɔ̈th kiɛɛm ku bï riëëu, yen ke monydu. Wek raan ë cï abɔ̈ raan cï man akɔɔr mɔ̈ɔ̈dï. Please don't reject him. Ku luel man adë ke an acï piööc and all these things. Ajɔ cï piööc ë tɔ̈ now university. Ku alui and she's capable to do everything. Ku alui family de raise. But the love, ku ciɛɛŋ ë Jiëëŋ, ɛn jam ɣɔn ku bɛ la panda. Aye raan cï lɔ mum, aya luel bɛ wɛl ënɔm da baŋ duɔ̈ɔ̈k ëtën, të kɔɔr yïn ë wife material. Anɔŋ kë yan ë luel ya, kë yan ë luel la kɔɔr wife material bï la baŋ duɔ̈ɔ̈k, kë yan ë luel ya, nyïïr ke ŋa̱c, ku anɔŋ yïn yen ke mac. Nya ku cï ke rɛɛc today, ku lum wën kën ku lum thok ku yuk ka, ke kɔc ya. And I mean it, lak baai, baŋ baai, cï ku lɔ ku yuk raan nya. Cï cie nyan cï kɔn la rɔt, nyan ë cï wën ŋic na lueel an cï cam cï la ɣɔk ala. Ku aya lueel la Gɔ̈k Highland, aya lueel ai wife material. On behalf of our welcome and people here, yïn cuk welcome. Uncle Anyuɔn, we are happy to see you happy again. We are really happy. Thank you. Yïn cuk gam, yïn cuk gam nyan wɛ̈ɛ̈r ŋuan. Thɔ̈ɔ̈ŋ rɔ̈u lë, cï nyandɛn bä wɛ̈ɛ̈r, kë jal liu. Aye ya, ɛn bï pïïr, wo dundï, ë amalë, palei. Wäär, thiëëk Manyaŋ ë nyuɔ̈th cï man nyuɔ̈th yï wäär. Ku ke piɔ̈n ë cï man tɔ̈ɔ̈c aŋot kööl. Aa rɛ̈n bɛ cïn bï ŋoot. Aa rɛ̈n bɛ cïn bï ŋoot. Kënë ka jɔ. Raan aye riëëu në cieŋ man, raan aye riëëu në cieŋ wun. Yen ke cam abï luɔi, abï riëëu në kï looi. An cï thök tɛ̈ɛ̈n në ŋaric. Yïn jam cɔl ë ŋaric cɔl ë man ë cä wei bï. Ë ke cök yïn, Adi Agany, ku Toor Akan Agany, ca muɔ̈th rin Nhialic. Ee yen, wɔ ke woor, yen ë bï piɛth cït kënë, raan bɔ̈ bï cath, acie kë ŋic ë kedhie. Yen aa kë we ca cɔɔl, ku we cï Nhialic ë bɛ̈i, yïn bä kuany kën aa tïŋ, yïn bä kuany kën aa yic nhial. Yen aa jɔl a bɛ̈n lɔ̈ŋ aa, lɔ̈ŋ bä kuany, yïn bä kuany kën aa nyin dït aa tök. Kolnyaŋ, ku Anyidi, ai. Kakë, atɔ̈ ya, man wec aŋoot ya. Ee yen kë bä lɔ thïn, ke ka man kuɔ. Akutnɔm, ya jɔɔk, kën aa nyuɔɔn wec aŋoot ya. Kë bä lɔ thïn, wut ke bɛ̈n ke kuöny. Wën ë piny ta nyuɔɔn, we yɔ̈ɔ̈k ke lë, ka ka nyuɔɔn cök, man bï tɔ jɔt cök. Ë jɔ nyan kɛi, ë thukul gɔ̈ɔ̈r, ë thukul gɔ̈ɔ̈r aa jɔ. Anyiɛc cï gɔ̈ɔ̈r. Ku ajɔ nyan kɛi, ya woi ke bï thöŋ kënë, ɣɛn nyar gal ë cɔl Adöl. Ya woi ke bï thöŋ kënë Adöl. Ajɔ nyan kɛi ba cɔl Adöl, cï bï thöŋ kënë Adöl. Na ye nyiɛɛn, cï bï thöŋ kënë Adöl. Yïn ayök, yïn acï kɛ̈ɛ̈k piny cäär, yïn ayök paanduɔn, yïn ee ke cï piɔ̈ɔ̈c, yïn cï kë yïn wun ë ka lam kun aca thiëëc, kën atɔ̈ ya. Kë luɛɛl kën, ɣɛn ë dhɛl aya nɛ, ɣɛn la wut ë bɛ̈n thok kuöc, ë can cïn aye kun. Cïn ee kun, wek paan nyan kɛi, wek nyiɛc ke piɔ̈ɔ̈th, wɔ cï apiɛth, ajɔ nyan kɛi, acuk kuai ë nuɔɔm, kënë anyiɛc ke tɔ kën week, wek wut atïŋ, wek käŋ thïn diäk, akën aa cä thïn, wek wut atïŋ, yïn paan akuny, yïn ya cï nyin. Yïn bä dït. Na bï lueel ëmën dït cï bï la yïn, ku ayï ka ye tɛ̈ bï cath thïn. Ee ke dït ku nyaam ë thïn, wok akuac ë thïn. Aya ke lun na ke ke tɔ̈, atɔ̈ thïn. Yen ke cïn wok nyuc bɛ̈n athurë, aya nyin dït, kënë Makuac, ku Kolnyaŋ. Ke ka, ke nïm ke ke kun, athör ke diäk. Ku ja pan ëda, athör ke man, can tök ye kun ka nyuc ke. Lakin atɔ̈ ya, yen akut da cuɔl. Ke tɔ̈ ke, yen anyuɔɔn nyan kɛ̈i. Dun wɔ jɔl acuk ke ka cï ka looi ke. Kana lɔ ka paandun alë, ke raan ku cï bï thiin, ee na ka ken bɛ̈ny ke bï thiin bï yï tënë, na miɛt lɔ, ka bï thiin wär yen aa tuɔc la nhial ke tim kɔ̈u. Bï na bï tim kɔ̈u, ye tim cï thiin, bï na bï tim kɔ̈u. Wa cï rɔt ba maar, ee paan wa ke tuɔc, yen ke tɔ̈ ke yï maar. Wa cï rɔt ba maar, wan bï tïŋ. Ku aye pale, wa cï rɔt maar yen. Ku ja wut acïn wa cï rɔt maar yen. Ku ja wut acïn wa cï rɔt maar yen. Ku ja de yïn looi Kolnyaŋ. Yen ka ka lɛ̈k yïn. Ke la ke lɛ̈k yïn. Yïn a jɔ nyan ke. Jɔ rɔt rɛ̈ɛ̈r. Ka na kɔc cï kɔ̈k. Ka na kɔc cï kɔ̈k. Ku dhil ku de. A ku dhil ku a ku dia. Ya kɔ̈k. Bï ku kut cï riɛk baar, bï kë yï lueel yï liep, ku kë yï lueel yï cin. Bï kut cï riɛk baar. Yen jam diɛ, acie jam raan tök, jam ba yï wël ca kuɔ̈c ye. Ayï wël ye. So, wek cak le, yïn a jɔl. Aa raan kɔ̈k aa bɛ̈n, wun ku Man yïn cï ka jal a wäär yïn ka jal, ku ka bï yök ku wäär yïn. Yen, bï en yï jam, ba duɔ̈ɔ̈r ë jël. Awïc bï na cï ke bï dham aa, ku jɔl aa raan ë nɔm diëër, ku kënë, yen ë nɔm bï tɔ̈ en. Paanduön acïn diëër dhal yic, aye lueel an, raan ë caal akuc päl, ku abï ciëŋ panden, yïn nɔn kë yïn ke yïn a caal Amerika, acuk en yic. Ayï ku jäl nɔn, we wun, yïn wun, yïn paan Bor ë jam Bor, Bor du keek ka tɔ̈ en. Agut ke ke, ee ye bï bɛ̈n ee. So na nɔm dɛ de röör ya ke thiëëk ënë, bï kɔc aa lɔ, bï kɔc aa lɔ piŋ, bï kɔc aa la cieŋ, bï ka ye piŋ. Ago bï jal bï nɔm aa bɛ̈n wei, ago bï jal aa piŋ jal ka ye bɛ̈n, ë cïn bɛ̈n yic. Bï jal piŋ, bï nyan röör dïït, rɛɛc dït, ba dhil bï wei dït, bï rɛɛc, raan cï jɔl ë nyan, adɔn de nhiëër dït, raan dït de cam, ya ye bï rɛɛc ë nyan rɔm dït. Ku bï rɛɛc ë nyan, adɔn ba dhil ë cam, adɔn ba rɛɛc. Tiɛɛŋ ɛn dïït. Yen ka yen cam, ka ba ben bï raan kulö. Acan akulö ke ka cï wïc, ku wël ke aye ka cï raan ë cïn. So, kënë ë ka ye ka ben. Man yïn Adut, ee cï raan ë lëu le rukï, ee cï ben lëu yïn kuɔth ë këdïït ayï cï yï kɔn maan ŋuan bï thiëëk, ku në cï ben raan ë lëu ayï këde lëu. Tiɛɛŋ ɛn dïït, aman na tuɔɔk ya, aman lëu ë ke yï ɣɔn yuur ke lɔ ɣɔn ya la thiëëk, ke wek ka le, ku cuk ë. Wa kɔn bɛ̈ny cɔl ke kuc da ŋoot ma, wa cït ku dai. Ya lɔ ba kɔn. Ago lɔ Makuɔl Jɔl Winy, ba cɔɔl, ku bï jam ku bï dou. Wut Ater, ku yïk, nasib tai, wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic, ku piɛth, ɛn kɔc tɔ̈ ke wek. Ee wut Kolnyaŋ, kaman kuɔn aya, wek ca ke muɔ̈th arëët, rin ke Nhialic. Taban acïn kë dït lë ba lueel, ka juëc aake lueel. Ku protocol atɔ̈ tëde wɔ naŋ, my colleague, Doctor Akan Agai, aca ba muɔ̈th especially. Lanu ë my classmate, wɔ ke cï dac kuɔ. Aca wël, my brother Anyuɔɔn Akuei, wɔ ke tɔ̈ ya wɔ classmate. Papa Brook William, William Anyuɔɔn akënë ke tääu ë ka rin kɔ̈k ke ye wɔ rin cɔl, ɛn cɔl Michael, ku ë cɔl William. But kuën wɔ thukul. Ɛn ë puɔ̈u wan yen, ku wɔ cï nyuc cäda intermediate. Go gam Rufaa, ku wɔ nyuc Bor intermediate. Go gam Rufaa fi Garba Gida. Ku gam ɛn Malek Secondary School. Abën, cï wɔ yɔɔt wei, ku le tem ë tiɛp la America. Ku ke thiëc ka ye nyuɔɔn, cï thiëc ya cuɔl koc, nyiɛc ke wat tëde, ku anyiɛc looi tëde. Anɔŋ kɔc thii ke cï dït ya. Ka yïn, yïn jɔm yïn, yïn ajɔɔk, yïn ca leec arëët. Gathering cït kënë, ku ka ke nyuc kur cït kënë, arëër tök. Arëër ku bɛ riɛl an, yen ka yïn riɛu yïn raan. Të kut kɔ̈k ka bï nyïï kedhie, ku ka bï lɔ ë lɔ man ë bï all over the world. Raan atɔ̈ live. Ba yïn aye la riɛu. Yen kë cït kënë aye riɛu, ayï cath yïn nöm rɔ̈du, ayï nöm rɔ̈du, ku Nhialic ë kɔc thieei, Ee kɔc thieec bï kɔc nyic ke kɔc Nhialic. Na lɔ kɔc gany gany baai, wek cï kɔc nyuc. Gany gany, ka lɛ̈k ke liu. Bï kɔc röt riëëu kedhie, ba monydu riëëu, ku monydu abï riëëu. Kë wën atueŋ, ku Nhialic athiëëi wën, cï nuan wek ayäk ke thaban bï ke ye kɔɔr, ku bï cäŋ jäl tɔ̈ ya, ka yïn ke wën. Ka yïn, tik ke mony de riɛɛu, ku yïn mony, yïn anyuɔɔn, aba lɛ̈k dhël ca teem ëthɛɛr. Du wɔ ben ka naŋ kööl wɛ̈ɛ̈tdan. Wɔ cï leec arëët ku yïn du pada. Akan agany ë thɛc yïn wärë. So, wä ke kë cï wëi nɔm. Ke kë cï wëi nɔm aca gam akɔ̈l ë. Aca gam akɔ̈l ë, aluɔi rɛ̈c nɔm, aluɔi rɛ̈c nɔm nɔm. Ba yen acïn adït adä ba lɛ̈k yïn anyuɔɔn, ee ba tïŋ röt muk ba nhiaar ba dɔm ë cin ku kerou. Ba dɔm ë cin ku kerou, en ke kɔn ku atïŋ. Ke kɔɔr kuɔ cï däŋ, kɔɔr kuɔ akërë ba dɔm, ku be Nhialic wek athieei, na nu nhiëër ke tueŋ, bï yï tim ku lueel ayï cin. Ku shukran. Kɔc ë guëër ë rɛ̈t tïŋ, tïŋ Ayuɔn Akuëër, tïŋ Ayɔ̈ɔ̈k, ke cä ke muɔ̈th ë ku guöm ku wak jɔŋ ë lɛ̈k. Ënë kɔc jɔŋ mac ke cï tet ë lueel tɔ̈. Ai, na kë cï ba lueel, kë ye ba lueel kë cï. Jɔk is our experienced teacher. Anɔŋ yen na kë cï lueel, kë ye kë ye kë man. Kë bï gai, kë bï ban bï jam. Jam. Ama kɔc cï lɔ̈ŋ. Riɛl ke bɛ̈ny. Ama bɛ̈ny kënë nɔm ade wek cɛ ŋic. Ye thiëk ake cɔl Agäu, ɣɛn ë cɔl Agäu Akuëër. Ɣɛn gam Yecu Kërtho ke dït lɔ diɛ̈. Ɣɛn leec Nhialic arëët. Acïn Nhialic leec, leec dït arëët. Cï kë rɔt looi. Ku ca leec yïn David, man cä miɔɔc në raan. Ku ca leec yïn Kolnyaŋ, man cï bɛ̈n cï kë bï jiëëny. Ku ca leec yïn ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Kë luɛɛl ke, yïn Ayɔ̈ɔ̈k, ee yïn ka ban kan jam, wën ë yïn, acïn këdiɛ̈n kuɔn lueel wä nyuɔɔn. Wɛ̈t ɣɔn ca lɛ̈k yïn, yïn ë ca lɛ̈k kɛn ke nhiäk, aca lueel atök ke tɔ̈u wɔ thïn, ku tök abï bɛ bɛ̈n. Go tök ɣɔn ku thöl ɣɔn, ku tök ke cï bɛ̈n. Kënë diäk ë jal döŋ, kënë diäk alɛ̈k kï ë ba jal piɛth, ba ŋic. Yen ke kënë diäk ë döŋ. Yïn Anyuɔɔn, yïn raandït, ba yïn raandït, yïn raandït ë thɛɛr. Acie raandït ë dhiöp, ee raandït ë täk ë luɔi. Yïn raandït. Acan raandït, ke raandït në piɔ̈u, Anyuɔɔn ë raandït në piɔ̈u. Ë raandït luɔi, aya gam ke bï rëër, ku ajɔl ca gam. Aka tɔ̈ aya. Këdiɛ̈n luɛɛl ënë, ka jam ku kuur. Anɔŋ kɔc ciɛ̈t ka ŋiɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, ku na yɛn raan ŋiɛ̈n, anɔŋ piɔ̈u amiɔl ë guɔ̈p. Awek kɔc ciɛ̈t kë, aluɛl ë ɣön kënë, ee ke ye thök aa ɣɔn thïn, ku jɔl thök aa cïn kɔɔr. Man ë ya baai, acï raan bɛ raan ë gɔ̈ɔ̈r. Ku guɔ nɔm ɛn kuur jɔ yï thïn ɛn, Ë bï nɔ̈k, të de ba tiɛm bï wään yök, gokï tääc ë piny këlë. Ku jɔt ke ku jɔl lueel awän, jɔl lueel ŋö abï kuɔɔth ë ɣɛn. An, ka bï ya nhiaar. Ku yïn amu, ala tɔŋ yïn nyin, ka bï. Ku na jɔl a jɔl lueel bï arëët ke jal ku jal a jɔl. Aluɛl arëët cï raan tɔŋ rɔt. Raan tɔŋ rɔt nyin, raan tɔŋ rɔt nyin, Awɔk al. Wɔk al, yïn kɔ̈k ëtɛ̈n, yïn kɔ̈k ëtɛ̈n. Wɔk al ëtɛ̈n. Anɔŋ tiɛŋ ke gum de ciɛɛr. Ë tiɛŋ ke gum de ciɛɛr. Amia, gaar, an ke wun ye. Ë tiɛŋ ke gum ciɛɛr, tiɛŋ. Ayuɔɔk, adhil acïn wok kɔ̈k, alɛc cïn bɛ̈n ë wok kɔ̈k ya. Kë yï luk ë tëde, cɔl luk ë tëdun, ku yɛn ë ka lok tïŋ. Wek kɔc wël kɛn acïn jɔt bï bän bɛ jam, na lok ke dït cï ke yen ɛn, aca ke bɛ bï cï ke, aca ke yen wan wan, ke bɛ wa kuëë. Ku aka bä ku lueel acï bï a yï arëët, ë jɛn kilimatin, akë röt bɛ̈n. Kë tueŋ, ë lɔ looi määr wända, man cï, ë nyuɔn akuëër. Ë nyuɔn, kë ca looi man, ë cï ambassador kuɔl ë ŋic lueel, ku lueel, yïn cï bï lɔ kuɔth cök rac. America yen ka cï la naŋ prep wën ë kec ka kan thiaak. Ka ben cïn ben, ëna kɔc kɔ̈k cï lɔ kuɔth cök rac, aa tɔ̈ cï aa tɔ̈ kën yïn ëya. Aa cɔl aa ba ke yuɔ̈th den ëmën. Na cï raan kuɔth cök rac ku bï ka bɛ bï kuc cï man wun. Ka na kɔc bï kuany cök ke cï looi, aa dɛ cï naŋ keek. Kërë rɔt, wee ba cï wël tɛ̈ɛ̈n ë kën acï jam cï ŋɔɔr wala cï ɣɔn dït kɔ ba nyuc ke tïŋ. Ke kɔckë ke ka ye ɣɔn ke jɔt, ku kɔckë acï parliament ke jɔt. Party cɔl parliament akuc kɔ̈k man ë cɔl en ke cï thiäk ke director. Lakin aye cɔl parliament. Lakin acï jam bɛ bï lɔ dictator ke rin ke ka ye lɔ pïïr amit. Pa yïn a gääu yïn nyan thiak, wek bï lɔ tɔ̈ pïïr mit, cï man cïn we bɛ̈i piny. Wek röt thii, wek nyïïr, ënɔŋ nyan jam ku lueel an, bï lɔ thii cɔl parliament, ba lɔ këdiɛ̈ lɔ looi thïn. Ku na raan cïn jam ku lueel an, bɛ cuɛ̈ɛ̈r, nyuɔɔn man wäär cï këdiɛ̈ gaat parliament. Pa parliament acä lieu thok baai, cök ë. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek wut Adöl, rin ke paan Akuël Kuany. Wɛ̈t ye Ater, aca muɔ̈ɔ̈th rin ke paan Aluel Ajök. Jamdiɛ̈ acï bï dïr. Jamdiɛ̈ acï bï dïr. Kë ya lueel, jamdiɛ̈ acï bï dïr. Anyuɔɔn ë thaar thiëëk ke nyan ë cöör riääk, wɔ ka ke kɔc ka nyuɔɔn. Aɣet cï pärä, wɔ ke tɔ̈. Ka nhiaar arëët paan cɔl Adöl, atɔ̈ Mabiöör Ŋueny thïn, atɔ̈ Makɔl Col, awär nyanda. Wën Mabiöör ka ke ke looi wäär. Aka ka Adöl Anyuat, awär ya Adöl ke looi, ku kek atɔ̈ kenë Makɔl. Cït mɛnh nyanda ë cie ya bɛ̈ny. Kë ba jam kënë, yïn Anyuɔɔn, nyan cɔl Ajɔl cï yen yïn, ë kuan col Aŋo, yïn aŋiɛc bï ya mɔn yïn. Ë kuan bï bac, ke kuan, ani ca wun ë tɔ̈ɔ̈c ë, awun ë. Ë nyan dït col Aŋo, yen ë ka tëër man ëbɛ̈n. Wën cï wël ke jël yen, ke wën yï tau. Aya lueel, ya wun wɔ ye, ka yï, mïth ke dït awur ke, mïth ke dït awur ke. Arɛ̈ɛ̈r piɛth kenë kuɛɛr, kenë mïth kuɛɛr ke. Man cïn a jɔl laar paan Akuën Bäc, bɛ̈ny cït man Garaŋ Akuën. Bɛ̈ny cït man Garaŋ Akuën, abï dïït, ku bɛ̈ny cït man Garaŋ Akuën. Wek, wek lääu, wek cï la të piɛth, ku bɛ̈ny cït man Mayɔm, Mayɔm ku jat ë lueel en, wën man ë. Wɔ kakä. Yïk lueel man cïn bɛ̈n en, ë Nhialic ke bï wek. Ku ajɔɔk wo cieŋ, ke bï baai, ku bï thëret abï naŋ wɛ̈t ke ke bɛ̈n, abï ke dïït, wɛ̈t ke ke bɛ̈n abï ke pan wɔ. Wɔ, wek jɔl piɛth, amen, ka bï jam Nhialic jam bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï cɔl Aliɛɛr, ɛn cï gäm nhial. Ɛn cie Atet. Ɛn ya Aŋakuei. Ɛn ya Aŋakuei. Ɛn mɛ̈th Manyaŋ Duɔ̈ŋ. Manyaŋ ku wä määr den thɛɛi. Yen ke bɛ̈n, yen can bɛ̈n can wan Atet. Ë man thiɔ̈k, acïn kë ba lueel naŋ, mony nyan wär mäth. Yïn de ŋa cuɔl yï alec arëët, can an, tɔ rëër ke ca kääc ënɔm kën kɛ̈n kɔc ënɔm. Acan yï cïk nɔɔr, aca cï wek rëër bï la rëër, wën paan Manyaŋ duɔ̈n ka cïn ajɔl atïŋ. Ku luel ka bï nɔm nɔɔr thiaak. Cuk la duɔ̈k ke ye kɔc yen ke dhiëëth kënë. Yïn ajɔl, ɛn cï bï jam wën, wën anyuɔn. Yïn ë muɔɔr ë thiaak rok yiic, ku cïï wɔ rok yiic, abï dïït rok yiic, ku muk rok yiic, abï dïït rok yiic, kɔc aa kuëër bäny. Ë piɔ̈në, akɔɔr bä la muk bä paan, kɔc aa kuëër bäny, bä la ciëën cïï wäär yïn ë mamadu, cïï ŋe adït, agut bï tïŋ agut rok yiic. Kë ke lɛ̈k yïn, wɛ̈t dun, wïc paan aa kuëër bäny ë luɛl ɣɔn, raan cï la thiaak ë luɛl ɣɔn, mɛ̈ɛ̈n dhiëëk ka. Ee këde aliu na wɔ, yïn ajɔl la muk paan aa kuëër bäny. Kɔc paan aa kuëër bäny bä la muk, wa kɔɔr bä nyuɔɔn aa kuëër bä la muk. Acie bï la muk. Acan yïn, yïn cï kuɛɛny na gäm. Ku la jɔl muk baai yïn aluɔl mäth. Baai ë la muk, na cie na ka bï wek ku cie tik, cï baai control, ke kï baai muk. Paandu, ë paan kuat. Ku tiŋ ë paan ë luöny, ë tiŋ ke kɔc looi ë kɔc piny ku lual, ku gem piu, na ca bɛ jiël piny paan, ka ke kɔc looi kï nhial. Kën ke lɛ̈k bï ɣɔc ke paan kɔ̈k. Ku yïn, yïn ben mɛnhdu, abï bɛ thiaak ë tïŋ de yïn thiaak ë kuöc nɔm jiɛk wa moor. Kënë ë kë thiëëk tɔ̈ yïn cä nhial yɛn. Wo kɔ̈k wɔ, ma bï riɛl, ɛn man cä nhial yɛn, bï jam bä wä kuöc bä yïn jiɛk wun ye kuat ënda tïŋ wun ye. Kuat jiɛk wun ye. Manyaŋ Yuɔ̈n, ë mäthë, athiëër. Ku la cuɔ mäth ke ku bɛ lueel ënë, ë kë mäth acï kɔ̈k kuet, ku bɛ dhuk tïŋ akɔ̈k tïŋ ku lööm nyankɛ̈i. Ake nyankɛ̈i bɛ lööm man, cï nyankɛ̈i, cï cï cäk baar Manyaŋ Yuɔ̈n, aca woi. Aca tïŋ man ŋa col da. Ë pïl en ye tïŋ, yen jam tïŋ, yen ye tïŋ ke bɔ̈ ciëën, yen ka yïn jam ë cök. Kënë ke kënë tïŋ man cök. Wo kɔn ë jam wën a nyïïr aa kɔc yï rɛ̈ɛ̈c ka raan, ka rɛ̈ɛ̈c ka raan. Ë nyïïr kɔc ë ka nyïïr ke gut ke ke aa thiëëk ke thok. Ku na raan cï thiëëk ya, ya thiëëk ke nyïïr ku dït. Ë ka yï bɛ̈n ku lueel, ë nyan, ë wën dït bɛ̈n, awën ya ke bɛ̈n wën. Ke ya ke yï man, lɔɔr ë wën. Na ka ba thiëëk ë kɔc nyïïr ke kɔc cï thiëëk ya, ke man ya ke thiëëk, ya ke gɔ̈ɔ̈r, ago yen yïn, ë yïn ke wun kuam jɔŋ lɛ̈i. Kërtho Bɛ̈nydït. Ɣɛn ë jam kënë, ɣɛn ë naar, ɣɛn ë cɔl Däŋ Athööc Dhoŋ Jäŋ, awut Däŋ Athööc Agot Kën Dɔc. Ku acï cïn kën wau lëu bï wäär riääk Jäŋ tueŋ, akuc Dhoŋ Jäŋ ka dït ka Athööc Agot. Ɣɛn mit piɔ̈u arëët cam ke bɛ̈n ë tënë. Ɣɛn cuk bɛ̈n ɣo juëc, lakin taban bɛ̈n acï restricted. Ku thiëc ëbɛ̈n ke ɣɔn dhiɛɛr, wën ë Gäräŋ wɛ̈t, na cäk we bäk. Ya diɛɛr Gäräŋ tɔ̈. Ruai, taban, ku kɔc, ka ye nyic wɔ bɔ̈ wadï. Ɣɛn, kuat ë dak, ë cɔl dak raan muɔny. Ku jöŋ ë dak wën nɔŋ ɣɛn. Nyuɔn ë dak wën nɔŋ kɔc kerou. Ayen anyuɔɔn, wën thiin acɔl Wɛɛr, Gäräŋ Wɛɛr, ma yen anyuɔɔn, apiɛth tɔ̈u wäär ëbɛ̈n, yen Wɛɛr, aye paan Athööc baai. Ake cï bɛ̈n kedhie, ku wën akuëër tɔ̈ ɣɔn, Agäu, cï bɛ̈n jam, yen Agäu. Ke ya nu ku yïn këde cï rɔt bɛ̈n, ade ba jam, cä ba paan Akuën bac ba lɛ̈k week, nyicku cï paan Akuën bac. Lakin aca dhaman akoor. Raan cɔk bɛ̈ɛ̈i ke raan ë kɔn nyic, bul bä raan kuëër. Aya pïc taban wël ke tɔ̈ ke ke wël thiëëc ke wël. Ee jal ë jël bɛ̈n ë rɔt dhiɛl Pakeer. Rɔt dhiɛl Pakeer yen. Raan taban wɔɔk, ë bï cɔl thïn anyuɔɔn. Anök ë Pakeer. Anyuɔɔn töŋ ë wec cä tïŋ, në cï wɔ anyuɔɔn töŋ ë cï wëi. Bɛ̈ɛ̈r ku ciëën. Ku cï bɛ̈ɛ̈r acï bï lɛɛr. Na wä bï ku riääk acï ba tɛ̈m kɔ̈u, ke bɛ̈ɛ̈r ku ba ciëën ke anyuɔɔn. Ciëën kedhie, ai bɛ̈n nɔŋ ɛn, ai bɛ̈n nɔŋ ɛn, ake raan tɔ̈. Ai bɛ̈n nɔŋ ɛn, ku jël ŋa ɛn tiek, abï bärɛm, ku meth thiɛn nyan, ban Madiŋ Majök, cï bɛ̈n bɛ̈n nɔŋ ɛn. Bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t. Abɛ̈n nyuɔɔn bɛ̈n ku meth thiɛn nyan, Col Riak, dan Col Riak, taban lɛ̈k wɛ̈t. Cieŋ wäär kënë taban, aca bɛ̈n ja yök wäär anyuɔɔn ë thiëëk cï rɔt looi. Taban ɛn tuany, ɛn tuany akɔ̈u, cï luɛɛl Madiŋ Akon. Adöl, aca bɛ̈n nyic mɛn acï dɔc nyic yen. Man Reuben Mac, kɔŋ cɔl ɛn kɔc yen aŋiɛth, aa cɔl nɛ. Akuc Malik yen, wɛɛcda cɔl Nyibol Anyuɔɔn. Malik cï thiaak, Deŋ Col. Akuc, ala wën ke yök ɛn, wën ke wën akënë kɔ̈k, wën ye wën nɛ. Wën de cɔl Madiŋ. Madiŋ atɔ̈. Yen Adöl, wuɔc kueer akuc guɔ. Mɛn de nɔŋ raan cɔl Malual Arɔu, akuc akuc cï man akuc guɔ kueer akuc na pistol. Kïn pal akuc. Lɔ le, aluɛtdan, acɔl aluɛtdan thɔn. Lɔ le aluɛt. Aluɛt yeŋa koor, yeŋa kun. Ŋa lɔ anyuɔɔn cök. Kueer yeŋa dït. Lɔ bɔi, lɔ luɛɛl, jɔl anyuɔɔn jɛ bɛ̈n. Wënde mafrut bï tɔ̈ wën cɔl Biaar, jɔl aluɛt jɛ bɛ̈n. Biaar atɔ̈ wun jɔl Biaar. Biaar anyuɔɔn dak. Aluɛt ade kuën pany Gäräŋ ade yök, ke muk mïth na, ke muk mïth Malual Arɔu. Nyɔk, ke yök. Ëya, kë jɔ ŋic ke ɣöt piɛth. Michael Jök, Jök na Arɔu. Tuɔɔc ciëën. Tuɔɔc ciëën arëët, na Raan cɔl riëëu ke piɛth, ago cieŋ arëët. Ago cieŋ aya. Col Macar, na wën ë cɔl Nyuɔn ë nyan Wani, ë Col. Nyan Wani, wën ë cɔl Nyuɔn. Ye luɛny cï piɔ̈u bï nɔm Nyuɔn, because akën thukul akën lueel, akën looi. Ku yïn ariëu mɛn nyan kun cïn nyan kun la tïŋ yïn ariëu. Nyuɔn akën atïŋ, akuc tɔ̈ tënë Nyuɔn. Cï bɛ̈n? Hä? Atɔ̈ apiɛth. Raan cï thukul acï rɛɛc. Ke cïn sabab le ben thukul rɛɛc. Yen ë Anyuɔn, yïn Anyuɔn taban. Wän mïth acï käŋ acï ke lueel, ku kɔc kuɔn acï käŋ acï ke lueel. Ke ba lueel, yen nyan thiin, nyan wän ma, Ajɔk, na ye ɣɛɛr, ke cï ɣɛɛr ben, cï bɛ̈n lɛ̈r America. Ku ba baai ba looi ëtënë, ba ya dhiëëth ënɔ. Në ŋö akɔ̈ paan akun kɔc duɔ̈n, an, kɔc kɔ̈k tɔ̈ thïn, ku kɔc tɔ̈ thïn, në kɔc diäär acie kɔc kɔ̈k, ee wek aa kɔc kɔ̈k week, lakin wek wek acie kɔc kɔ̈k, në ŋö wek aa kɔc. Na cï kë jɔl nyuɔɔth wek week, ka cie mɛnh Anyuɔn nɔm wek wek wek. Ke ka wac aye, aye lueel ye kuc ma ben diɔ̈k. Yïn cï ke tɔ̈u ënɔɔnë cɔk puɔ̈u ë pɛ̈i. Cän alɔ thïn alɔ diɔ̈k, yïn bï ŋö looi? Ku aye këdiɛ̈ ke nïn kuɛrɛ, këdï ɣɛ̈r ben. Bɛ̈ny ɣɔn bï alɔ, le bɛ̈ny man kɔc kɔ̈k, kɔc juëc abï mïth kën man tëde. Yen ë ka. Kɔc dït adöl, kɔc dït atet, amath dït arëët. Ku nɔŋ kɔc ke man atet. Anyuɔn acï cieŋ kën atet arëët, wän Anyuɔn Burial. Mamer Anyuɔn anyec ke wën wälë. Nafsu Anyuɔn töŋ. Acï cɔl Anyuɔn cɔl Dau Awatem, Awajak. Rin ke man ë ɣaac Burial. Man cɔl Adau mɛn, ke wën jɔ cɔl Anyuɔn Awatem. Tɔ̈ ke nɔm jäl, ë röt kuat. Cï wo ciëën ë keek, abor acäk thiaak, abor Anyuɔn cäk thiaak, të paan Alip. Akëc, ha? Acuɔl Alip, aluɛɛl. Cie? Ku la cuɔl Alip, ë nyan wälë. Yen, cïn ë liu en thïn ë Anyuɔn atɔ̈. Ŋic cak dia agut jat, agut tëë wek guɔl aya, ku nɔŋ nyïïr thïn cï ke thiaak guɔl. Mana. Adut. Ai, tia, ai, tia, re. An cɔk ma luny ya, heaven, ye luel athöŋ ke pan, akuën pan, ye raan piɛth arëët. Atɔ̈ min 83. Na wun, aluel ka nɔŋ kɔc ëbɛ̈n, ku ke tak aye thol. Ku wän mäth, ku wën lɔ na raan cɔl Anyuɔn tënë. Cï bɛ̈n a jɔt ku le cä yïn. Aye raan ril arëët në wuɔ. Wo thiaak piɔ̈ɔ̈th acan wënden ë të pïïr, bï raan cï bɛ̈n thok cɔl Pinyin, Kina, cɔl Kina, ka bï nɛn tuany, ku tɔ̈ Mithil, Col. Ku cak röt duɔ̈ɔ̈r piny arëët. Ɣɛn wän ma, ni ya wän ma ni bɛ akum, ku thɛl jɔŋ many nai. Ku cï jal jɔk. Ai. Tïŋ tök yen ë nyan ruɔc. Yen aŋet. Ë nyan ruɔcda. Ja thiaak, ja man, ja thiaak, ja thiaak juëc. Nɔŋ kɔc këde, de tueŋ, tueŋ, tueŋ. Ruai atɔ̈ lɔ, ka wek, wek kɔc wek wedhie cï man ë raan nyan piŋ cä thiaak, ë jɔl miëth, nyan paan aŋuëër, ë jɔl wään man, cä piŋ paan pac paan. Ë? Acän. Ë? Abun mama. Ai. Ë dhiɔp, ë dhiɔp nɔm ɛn. Ë dhiɔp aya. Wa, ayen ë kaar. Kë ba lɛɛr wek nyïïr, ɛn nɔŋ nyïïr, ku nyan diäär cï bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, nyan tɔ̈ kïn thiaak. Aye nɔŋ tïŋ, nɔŋ ë wɛ̈t ë lueel tïŋ, ku ba lɛ̈k wek. Ku ba juak kɔ̈u. Nyan, awën nyan ë kɔn tök jam acɔl ya rɔt ke cuɔl. Victoria. Ya. Na wën, ë tök ë jama, kën piɔ̈u bɛ̈n jɔ dït, nɔŋ nyïïr tɔ̈, wek nyïïr, ya wek cïn ya nɔŋ nyïïr tɔ̈, ba jam, ba piŋ mony cï thiaak. Wek nyïïr, yeŋö cï bɛ̈n looi, cï ke bɛ̈n thiɛɛk, raan cɔl Tobi, ku Tobi Maluɔt, ke cï rou. Ku ka wën Junubi ya bï tök ë jama. Yen wai wek piɔ̈u ben wël ŋö cï ke lueel yen, tïŋ, Wën wac kënë, a wën, ana bï ke muk nhial, man bï ke yen bɛ̈ɛ̈i guɔ̈p ŋat ke meth kïn ë nyuëth, ka kuöc, man bï gam. Ë ben lɔ ya, anɔŋ tiŋ jam lueel röör rac rou, alueel röör rac rou, bɛ̈n röör rac rou, röör bï kï tiak rac rou. Piɛŋ ya kë röör nyïïn, alueel röör rac rou. Ee mony bï bɛ̈n ë wudï, në piath piɛth en ku tïŋ yïn ë tïŋ, ku thiɛɛk yïn. Na cï kut mony ke mony rou, ee mony dït cï man Anyuɔɔn Akuëi, ku cï man wën ë Jiëŋ ë Dau, ku cï man Aŋöŋ ë Gordon. Acan keek anɔŋ mal, anɔŋ mal ë anɔŋ käŋ. Aluel röör bï ke rou, mony dɛ̈t tɔ̈ kaam dɛ̈t, luel kë mony dɛ̈t, luel röör ka rou. Ba tääu wɔ piɔ̈ɔ̈th piny. Nyïïr ke laai, Nhialic ë thok jam, wën wën ku ye thuaak, abuk thiɛk thuaak. Cïn të len thïn. Na ye najath, ke ŋa thiaak ë najath, ke abun wën ë nidham den cï ke looi. Ba duɔ̈k röt gɛ̈ɛ̈i week, ku të cï lɔ, an cie diktor de kathira tɔ̈. Të cï lɔ, anɔŋ umur rac ë cï lɔ thïn, ca lɔ thïn ë yïn, ë ka ril ë yïn ya rɔt jam adhil moc alë bï dhil. Lakin nɔŋ age atɔ̈, nyïïr de ka tɔ̈. I think from 30 to 35, especially 35, alë bï riɛl wek de ka tɔ̈, an cie diktor. Lakin aka lë bï riɛl. Because kë yï bï ë rɔt dhil looi guöpic, guöp ku cïn aciath, röt looi, ë ka bä nɔm, ka bä nɔm yen. Ke röt ke ciëën, piɛth röt apiɛth, piɛth röt apiɛth week. Lanë bïny cï bɛ̈n ëmɛn, acï lɛ̈k wek bïny cï bɛ̈n, acie bïnydan nɔn, bïnydan nɔn aa nyïïr tök, yïn ya diktor tök. Ee bïny piɛth arëët, na tɔ̈ guɔ, ka nyic yïn, ka nyic. Bï lɔ nɔm diktor, ku lɔŋ lom, anyic ë ka tɔ̈ cɔl anɔŋ wɛ̈ɛ̈t, ku lɔŋ lom ku dek ku jiël. Acan after 24 hours, you feel that yïn anɔŋ mushkila, të le yïn dac. Bï buk luɔi ba la diktor, ku bïny adï. Këde riaau riaau baŋ piny, baŋ thïn, acï la riaau riaau. Acie kë röt apiɛth. Buk raan nɔm apiɛth. Na nɔm a trust somewhere, ke we you trust. Na nɔm buk kɔc këdë. Ë ya, wɔ, pɛ̈l ku lɛɛt Facebook yic, ɛn raan dït ɛn. Të cɔk Facebook, mïthkuɔ, raan bɔ̈, pɛ̈l të cɔk Facebook. Ku na cɔk wën raan, wën raan dït bä lɔŋ en, ku jam en ke thɛɛr yen lui yen. Ku acie bï luel cä riɔ̈ɔ̈c, bï riɔ̈ɔ̈c, pɛ̈l ke Facebook arɛɛc paanda. Arɛɛc paanda, ku cɔk Facebook, arɛɛc paanda. Cï kuc wɔ, wo cï wïc la nhial, wo cï wïc la nhial, wo cï bï akɔc. Thiɛɛu ɣɔn tɔ̈ rɔt wɔ, acï nïïm. Cï nïïm wïc thiɛɛu ɣɔn. Na tɔ̈ ɣɔn ee lëu wɛ̈t bɛ̈n ben ama, nɔŋ kɔc Bor ŋa bï wɛ̈t bɛ̈n ke tïŋ wɛ̈t ë kɔc Bor, ku man acï nïïm. Wën ë bɛ̈ɛ̈r, col, cïn ë tuur wën raan ë thɛl arëët. Raan ë thɛl arëët. I'm proud about yen bɛ̈ɛ̈r. Ka kën an ë koor 62, yɔ̈k kën ë bɛ̈n Jɔn Madiŋ. Jɔn ë nyic Ustaz Jɔŋ Mac. Ai du kɔ̈k yïn kuɔl aa cuöt, ke ka du kɔ̈k. Ë thök 1960, ke Rumbek Secondary School. Anyic käŋ arëët, lakin yen acan kën gam acie bɛ̈n yen bei, acie bɛ̈n miɔɔc. Ke wän ë Jɔn an, cï lɔ nɔŋ en, 62 wän cï lɔ nɔŋ en. Yo bɛ̈ɛ̈r ë tɔ̈ tïŋ, bɛ̈ɛ̈r ë butic, wän Medeŋ, ŋeth ke tëë raan Medeŋ tïŋ, cïn ke lɔ rɔt piny, ke thaa cï lɔ ke rɔt piny. Cän wok kɔn raan wek lɛ̈k wek ŋoot pɛɛth wek ke nɔm, aŋoot jiɛt atök kueer arëët. Aɣɔn yöu luel yï, yï le bä ke jat jat. Na cä ŋic, thiääk en ë lanya, thiääk en ë loka, ku wïc buk ë loka dɛ̈t, an, ë tëdï, tɛ̈ɛ̈k wek piny, ku bä ke lɔ loka wɛ̈t, loka wɛ̈t ë tëde wek. Cïn kën aa kaar wek lɔ, bï ka kuën pac. Agäu, cï ca dɛ jam, cï jam wäär jam piɛth arëët. Wek ca ke guat ë wël, Anyuɔɔn, gam tiiŋdu cït ke rou. Tik, marriage aye cɔl social commitment. It is aye cɔl akd ijtimai. Wa yï dhol muk fasakh, it can be breached by one of the two can breach it. But it is a commitment. And this is the last chance, in that two days, no mean. ŋic të dït. Na bɛ̈n tïŋ bɛ rɔt wuɔ̈c, cï rɔt wuɔ̈c, acï rɔt thïn. Hä? Na nɔŋ bï rɔt looi, yïn, waric. Ku nyan thiin kënë cï gam, tönde kënë, raan kënë, ku acï wël cï ke bɛ̈n ke diäär kënë, ku acï wël ke raan cï ke lueel ke diäär. Ku raan cä ke lɔ jam lɔ ni. Na nɔŋ kë wën maan ku jam wën pɛ̈i, wën wën pɛ̈i ku raan cä ke lɔ. Dɔŋ cä ke ni, wek a wun atem, ku wun atem. Bäk ŋic cäŋ apiɛth, ŋic paandu bï kɛɛr, yïn bï kɛɛr. Yïn bï kɛɛr yïn, ŋuëë yïn ëtök, yïn bï kɛɛr. Cïman cï thiëëk cï rɔt looi, aye wo ŋɔ̈ɔ̈th, adï ke mïthkë abä ke dhiëëth ëtënë, ku awël rin ka nyuɔɔn abï ke cäär. Bɛ̈ny yen rin nyaai, juëc atɔ̈ lɔŋ yïn, cä rɔt ku miäk. Na cän bɛ̈ny ëbɛ̈n ë raan ëbɛ̈n acï rin ka cä kɔɔr, cïn cɔɔl rin cï kɔɔr. Aa rin ke yïn apiɛth kuën pac ke yïn, ku abä ke dhil nyuɔɔth. Wek cä ke bɛ̈n jël ku wun ku wa ku tɔ̈ në jël. Wun wa jɔŋ në lec. Kɔc kɔ̈k cä yöt ëmën thiɔ̈k ke kɛ̈n ë kany wek. Piɛth arëët, Diktor, jɔl a kɔ̈k ɣɔn kamaan kën ë kar yök. Piɛth arëët buk yök, ë bï kɔn support, ë luɔi, looi ŋɛn, lon duɔ̈n looi kën, acï luɔk piŋ, ku lon looi buk, apiŋ kɔc kedhie, kën aa tɔ̈ ya. Ka bä lueel wek, ɛn bï ket. Raan ë cɔk wɔ, cï Gäräŋ bɛ̈ɛ̈r, ca yuɔɔp ëbɛ̈n, aca leec. An bï ket, ku ɛn, an cïn jiëër. Yen ɛn tïŋ, kën aa kaar bä lueel, bï raan bï piŋ bï deet. Alɛ̈th ca cïn jiëër, bï leec dɔm ye rɔt bɛ̈n ëmën, cï dul guɔ. ke jɔl Juba. Ke pïïr ke la ke kɔɔr thaa, ku na cï mony yen, ke ke mony yen ke Juba. Ke jɔl ba kɔɔr. Ke number two le ke kɔɔr ni ke jɔl Malek. Cï rɔt wun ke na wɔ Juba Malek. Number three, ai ni ku biɔŋ. Ka ka bï röt man röt acï ku jɔl ke. Ani jam le wulɛ. bä ke wek kaman. Bäny dït ka akuma, kɔc dït ke Makuac, kɔc dït ke Kolnyaŋ, ku jɔl a kaman kɔ̈k bɛ̈n ɣɔn ke bia, yen ë bä daai. Kë kaar bä lueel, an cï piɔ̈u miɛt. Kë an piɔ̈u miɛt, acän wun cï wɔ bɛ̈n thïn ëköölë, Dawel Bara, bän ë ŋuɔn akuëër, bän ë kan leec. Anɔŋ raan de bɛ ŋic, bɛ ŋic. Ë të cï wɔ bɛ̈n ë kë raan bɛ̈n thïn, an cï kan bɛ̈n tënë, ka kan bɛ̈n tënë. Anɔŋ kɔc bɛ̈n ka yï kɔc ke thiaak, wala yï kɔc ke man. Ba lɛc tɛ̈n ë nyuɔɔth. Na lɛc tɛ̈n ë nyuɔɔth kë, yen nyan cï thiaak, anyaai abï la muɔ̈th, ka bɛ ke piŋ kë raan dɛ̈. Awek bɛ cä bɛ ke tïŋ, abɔ̈ bä mat wek. Acï dhaman nu bɛ ke yï kaman de nhial de ye ke wala de ye. Anɔŋ kaman cï jam nhial wɔɔk a. Aya lɛ̈k wɔɔk a ku kan a kum ke ɣo. Acan bä kuɔɔr ku rɔt kan ke bedu. Rɔt kan ke bedu panë. An ca jɔɔc, aca bï jam, cï kan ë jam, cï kɔɔr ke acï lɛ̈ɛ̈r abï. Anyuɔɔn aca bï jam arëët, acan ë raan dït. Yen cï bï kuɔɔr ku la, mïth ke tɔ̈ kënë. Lakin wäär cï kɔc ke bï mat athaaŋ mɔ̈k yiic, yen ke bï cïn la yɔ̈ɔ̈k wek ë thiäär, acɔl raan bɛ̈n de ke dul ë ku lueel ke mɛnhda. Mïth kɔ̈k wäär ka la nɛn ë cïn wɔ ke man ë ka yiic. Ku mïth kɔ̈k wäär cï lɔ ke ka ke mïth. Akɔ̈l dhuk ke ka mïth ken acï ya la bɛ̈ɛ̈i thïn. Kɔc ke ka leec, akɔ̈l aa cam anyuɔɔn bɛ̈i paandu tënë. Bɛ̈i paandu tënë ka bä ke ka leec. Acan cï raan bɛ̈n bɛ̈n. Anɔŋ ka lɔ bɛ̈n tënë nhial. Ke cam nyuɔɔth. Cï man bɛ̈n agääu ke bï rɔt bɛ̈n lɔ wën wun nɔm. Ku na bï rɔt ke bï la maar. Yen ke cam wël nïm bï aa nyuɔɔth. Ku man ke duut adhuɔ̈k tɔ rɔt anyuɔɔn yïn cï tuŋ bɛ̈ɛ̈i tɔ rɔt. Yïn cï tuŋ bɛ̈ɛ̈i tɔ rɔt. Ë tiŋ dɛn acï be jal ë. Lakin tiek acï raan päl bɛ̈n ëbɛ̈n. Mony dït ke mony dït adï, ayï tiek aye kuɔm ku cɔl ye piɔ̈u ke mit. Ee ka ye mony dït lueel ëbɛ̈n, ku aa kɔc wën aa ŋiɛc piɔ̈u. Ba ke ke dhil lɔ ba la luɔɔk, ka ye la raan. Ka ye la raan. Wäär adöör ka ke ye mïth kɔɔr ku kɔɔr ke diäär. Ku manë, anyïïr ka bï jäl a thöl ku kɔc abï kaŋ a lɔ pan akïm. Can ba cï be tɔ bɛ̈n. Wek kɔc kɔ̈k wek ca ke leec. Taban, ka cït ka ke ka kɔc piɔ̈ɔ̈th. Wël tui cï ke lueel ke wën, acäk ke bɛ̈n guööri. Ku kë can ke guööri, lan wa yï ka kɔc yï ka ke jam. Ka ke tënë nɛ̈ɛ̈n dɛ̈ɛ̈n nɛ̈ɛ̈n ka juëc acï ke kueen. Ee kɛɛr acï ke kueen adöl, aca döl acï nhiaar rac, anhiɛɛr ë kɛɛr tɔ̈ thïn, kɛɛr kɔ̈k anuɔɔn. Ba kë yen ka lueel, yak mïth jam, yak mïth jam, mïth kuan lɔ cääri, aɣet cï dhuɔɔr. Kuan lueel aye jɔk. Ë ke kɔc ke lɔ cääri. Ɣɔn yï wɔ lɔ Khartoum, wɔ ke ye luui muna, wɔ ke luui jekati. Alueel ke bɛ̈n, akï yöök be ya bä ke cï be la luui. Alueel be ya la lɔ maktab, be lɔ Awudiir, wala be lɔ Amadiir, wala be lɔ Ajulu. Ku makati ba lueel aliu ke. Wɛ̈t thii, damkë luɔi. Ë cɔk aa dɛɛc ku liep raan dukan bɛ̈n ke tïŋ kë dukan luɔi. Ee ku kɔc luui, cɔk aa cool, cɔk aa tiim, cɔk aa ŋö. Röt ku jal yï ke dukan tëde diɛt ke ŋööth. Wala cä käk tɔ̈u. Shukran, Ustaz. What did they? So, kënë abuɔc tɔ gääu ma, ku ye piɛth na nɔŋ raan tök atem, abuɔc bï ba, we bɛ̈n. Thiɛɛi ɛn pïïr. Yen wɔ cï gääu ë cï Amerika. Yen an, yen cɔm tun ke looi, cï ke nɔm ke cä man kɔc. Ku yen ee thaa ɛn diɛɛr, ku acie thaa bac. Yen acä piŋ ke raan de jam luɛl ee run wëët ɛn kï nyin ke cie cï jal nyuc jiɔ̈ɔ̈ri. Yen ee rëër ye piɔ̈u piny, aca ye cie nyin ë jäl tënë daar jɔl ke ke jiël jiëëti. Lakin acä ye lëër ë dhil löŋ, ke yen adɛ̈ kɔn ku mɛɛn kï loi ë dhil löŋ kuar ku jɔŋ loi. Kënë kɛɛr cɔ ye dhaman tëë kɔ̈u. So de mɛɛn ku wɔ kɔc kuɔ cï rïïc, yen acï kɔc bï kuɔn bɛ döŋ ë lɔŋdiɛ̈. Ë ya kë bä man wek, wek kën ke Grace of Bona wën, acan wɔ nɔŋ kɔc dït bï ke bɛ̈n ku kɔc bï bɛ̈n ku bï ke jam. De man thiɔ̈k tɔ̈ wɔ ɣɛn röt, ka wɔ Grace of Bona, ke cï tök nɔm kuɔl pïïr yen ka bï luɔida bɛ̈n thiëëk ala, ku jɔl a bï bɛ̈n ye lɔ̈ŋ ye gup. So, yen ë raan ë cɔɔl ye, ee wun ajɔɔr cï thiin ë lueel, acän kɔc bï jam, acie kɔc bï rin ke thiëëk. So, Peter Manyaŋ Nyuɔɔn, bä lueel kë thiin do. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä muɔ̈ɔ̈th, wek baai cï guëër ë ɣäl. An muɔ̈th Bor kerou, wek diäk bïk ŋuan. An muɔ̈th Gɔ̈k, bïk ke kedhie. Atɔ̈ ni. An muɔ̈th Athɔɔc, yït ke kedhie. Ë kï nyuɔɔth kɔc ke payam ŋadë county. Ku ca muɔ̈th. Ɣɛn muɔ̈th ku keek, ka muɔ̈th Tuic ëbɛ̈n. Ee nyin baai Bor ku guiir en. Wek ca leec, kë cï we bɛ̈n, në kë cït kënë. So, ɣɛn bä jam dï. Na la jam dï, ke wut Juɔ̈r Kööl, yen ka naŋ nyan cï bɛ̈i kënë ye kööl, nyan cï lɔ wut Kolnyaŋ. So wut Kolnyaŋ, wut Juɔ̈r Kööl, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në lon, tɛ̈kdɛ, bï raan dɛ̈, në kë won de ke kueen ke ŋuan, nɔŋ gɔ̈k, Athɔ̈ɔ̈c, Tui, Nyarweŋ, wala Duken. Abï ba looi, abï dhuɔ̈k thïn. Kënë kɔc kɔ̈k wek aa nyuɔɔth wok kënë, ajɔm anyan. Malec, an ke rin diäk ke rin lɛ̈k wek. An ka cɔl Manyaŋ, nyuɔɔn Manyaŋ Amɛl, Mawɛŋ. Kë ba lueel, an ŋot payam kedhie, ke kɔckuɔ, an raan payam kedhie. Ke ka ŋic an kueer yïn. Ku ba raan gum kedhie. Na jɔl rɔt gum diɛ̈, ke gum diɛ̈ Makuac. Ku payam diɛ̈ Makuac. Ku jal a jal në Makuac. An jɔl a Pawɛɛŋ. Pawɛɛŋ ë na raan tïŋ. Kënë ë lueel ka nɔŋ wun. Col anu, en ke rek kënë. Anyuɔɔth ë thiak awur, ë dhöl kucku. Anu cï lɔ. An thiɛ̈k ke rëër, col dït ë bï jal, bï cieŋ wɔ rac, ku le bï nyaande, bï koc, anyuɔɔth ë ŋuɔc koc. Na cï dhiëëth koc, ke lueel an, kɔɔr nyaande, ya nyuc ë kërec. Go gam, lueel abäkë, töŋ yï kɔɔr baba, ë ŋuɔc nyaande mïth. Ku lueel bï kaar, ë yïn ka kaar wën ë mïthku, ë kɔɔr nyaande ke mïth ke këdë. Anyuɔɔth ë bï jal cï wën ë mïthke, en ka ya tïŋ. Kɔc ke tɔ̈ atir, ee piny ku Pawɛɛŋ, kek aa ke tɔ̈ atir. Piny ka nɔŋ raan tɔ̈ atir, kek aa kɔc yic, kɔc ke yök pɛn, buku tïŋ ka ke, ai kuɔ̈k kuɔ, aa thuk ke col yic, en ke rin dan. Na la mɛn can wël la, luel la nhial bï cï, ka röt bɛ̈n bɛ̈n wuɔ̈r ke wut Adol, wut Pawɛɛŋ, ke ka jɔl na lɛc cï bɛ̈i. Wa lɛc cï anyuɔɔn akuëër cï bɛ̈i wodhie, ku wa yuɔr guɔ̈p, ku wa mit piɔ̈ɔ̈th, ke cï lo, cï kɔc wël ë göl. Na ye kaka Amerika, anɔŋ paan cɔl ŋudiɛ, wäär yen paan cɔl Deŋ Ajaŋ yen lɔ bï la tiɛth thïn. Kën kek cï wɔ bɛ̈n thïn ëkööl, abuk dööl dhëmën ku bei. Ee tɔ̈, acan bï wël ke bï yï, alec buk, Adol, ke ka thuk tuɔm nɔm. Ku acïn ë tïŋ ëkööl, nyïïr juëc atɔ̈ Kolnyaŋ. Pan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, tɔ̈ nyal aa ke tɔ̈ thïn. So, nyal yen cï lɔ, ku Adol, ke damkë. Wek ë ca leec. Yan wël ë cï bɛ̈n nyan. Ë nyuɔ̈th wek, ba ca gam ë cöl wën ëbɛ̈n. Kë ba lueel ëbɛ̈n, acan ba dhiɛl ba wël jam cöl, man Ajɔɔk ëbɛ̈n, ya ca ëbɛ̈n, ba wël jam cöl ëbɛ̈n. Man Ajɔɔk jam röt wël jam, man kën ka jɔ bäk. So, kam lë kënë adë lɛc aya tääu, Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku jɔl a wut Adol, yen ye gäk atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Just shoot a little bit. Wek Kolnyaŋ ëbɛ̈n, wek wut Adöl, wek paan Adöl bas, ke man wun. Baba diɛ̈ na diäär ke rou. Na cɔl Mathiaŋ, wala Adau, Adau nyan ku. Adau ë cɔl dït ku dït ë nya ato, ato. Acie, aca cuet dït ë kaai acie. Naŋ adït, ku ka naŋ aŋɛ̈r atɔ̈. An, an. Diɛ̈ cɔl Maria, baba ë cɔl Jɔl Bil, ë dhil Maria. Bil Maria, ajɔl abɛ̈n, acan kuaar acan ajɔl. Acɔl Thuɔl, rin cä cɔl Thuɔldiɛ̈. Ë raan de Malual, ë rɔt. Man ɛn cɔl Thuɔl. Ë kënë, ë ka jɔl. Tiŋ, numero, aliu ë. Ë nyan Madi, wunda kan. Jol Manyaŋ, jɔt, wade. You come ahead. No, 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 no. Jebilo. Ne maro, kulel. Ke kac ëtɛ̈ɛ̈n. Ya, tulu, kac ëtɛ̈ɛ̈n. Kac ëtɛ̈ɛ̈n. Ya, obado. Bano. Kënë, wën numero, wën a col në dït, wën a col atɔ̈, cɔl col Manyaŋ tɔ̈ Kampala, aliu akën bɛ̈n. Kë kïn en bɛ̈n, candidate, atök dhil de tën. Thïn athïn, ëna kïn en bɛ̈n, kïn bɛ̈n, ba tïŋ guɔ̈p. Ku Manyaŋ kën bï tïŋ guɔ̈p. Because raan ë kɔc kɔɔr ke, cï raan dhil wei. Raan ë rɔt, anyi kɔc wäär rɔt, anyi röt. Ë cï rɔt wäär, aye töŋ ë ŋac cï tïŋ cï yök le puɔ̈l cï yök. Ka cɔl yï le, ke man ë cɔl raan ë, cï dek. So, Sadia, na ye kanitha ke Martina. Wun ë cɔl ke. So, këde Messiah aa raan këde. So, yen ke tiŋ numero, tiŋ numero yen ya. Yen ke, man numero. Nyan, dor ta ya ko. Eba julu. Eba julu. Ya, ya, mo ye. Ante to ba. Ana ko Juba senu 78, kin ke zaman da ko. So, I told Lona about Peter. Ana ka thi. So, ke bia, ato Tunisia. Amel ke bia, ato Tunisia. So, yen, wäär, ku ye paan Akuny Kuany, yen ka buk looi. Ka tääu paan tiŋ numero ba. Ke tiŋ cä ke jal tei, na ye tiŋ an ke cä ke cä ke jal tei. Ke tiŋ. Ku, yani ke tei. Yï luel yök ke nyan, yï luel yök ke nyan. Ha? Man ke jam ne wun, John Ariɛl, John Ariɛl. Ë cɔl nyan cï nyan, Anyaŋ Kiir. Alo. Ya ke cɔl, kut ben kɔc baai yï, kɔc kut cɔl kɔc cän acï ke, akɔc jal wa cɔl baai ke la kën acï. Acä nyuɔɔn, awut ake jɔt nyuɔɔn nhial, bï kënë, bï looi awut ka bɛ̈i. Nyan de muɔny nyuɔɔn, wek ake bï yiëë. So, acie cï looi raan tök, ka cï looi. Në history kënë, ake ariɛl këlë, ake rou. Ee yï wɔ. Ake arin kerou. Arin kerou ke ka tuɔl mɛn ka naŋ mar an diëk. Aya lueel anyandiɛ, ku anyuɔɔn, cïn panum den bï ba looi kɔ̈k bï ciët tïŋ, ben kɔc ke nïïm akuɔt. Cieŋ acie geer, rin acie waar në walic. Ku cieŋ ë rum, lë ba lɛc nyandiɛ, tiŋ wärku, rin cï wɔ riëëu, ku yïn ë mit wai, ku cï dït, ku cï thiaak. Na cï thiaak, ke rëër moor, ka ba la tïŋ, rëër wuur, ba la tïŋ, riëëuda, wän man, man ë kën cï kɔn looi, gämku paanden ëbɛ̈n. Aye athïn ëbɛ̈n. Ku paandït, Manyaŋ Amɛn tɔ̈ yïn. So kë ba lueel, aya lɛc, ë tëde wëu dɛ̈t, të lon ca looi, ku cï jam ku lueel, ke kɔn de cï bɛ̈n bɛ̈n ya, ku shukran, Nhialic cïn wei. Wun Ajɔk Manyaŋ, yïn cuk leec, yïn wala ya, yïn ca raan maar wei, ku wek mïth wën ka pei, yïn kuɛɛr ya. So yïn cuk leec arëët. Ka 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 ku aya. Ku dhaman cï lueel, alɔ ku rɔm ke lɔ jai. Kë cuk mur wɔ piɔ̈ɔ̈th, ë raan dït Bor, Bor community, yen bï rɔt nɔm, yen ke cuk lueel ke jam akënë. Ke ye guest of honor, ë cï two sides, ë cï gam ya. Nyin ëmën thiɔ̈ɔ̈k, ke yen acï kë bec paande yen. Ku wɔ kën daai nɔm kën ku riëëu. So my apology and your apology too to him. So na wïc yen ya, yïn bï goor, ke yïn ke nɔm the last word, but the last word ku bɛ nɔm yen raan. So yïn wɔ bɛ̈n, ku bï yïn tim, ku ba jam cï man cï requested. So welcome from Wadi. Ee yen, paan Bor, yïn wut, kërë ke wakan cɔɔl, raan wään bï gam, raan miööc, yen ke yic dhiëë arëët, raan miɔc. Amen, adun cï miɔɔc, adun lom na de yïn wec. Ë miööc, ë miööc ke miɔɔc yïn. Ku raan, ë lɔ raan jäl ei, ke rɔt määr yïn, ayïn cï dïïr. Ku ayïn ë jäl bɛ leec arëët, ë raan päl yïn ke buk leec. Ë wut ater leecku, ku wɔ ye paan Bor. Beeu, raan tueŋ röt ë wun ë nyɔk, ke ye tök beeu. Ye raan nhiam ë lök de ben ë cök, man atɔ̈ ya. Ku ye kɔc dït, kɔc dït tɔ̈ wun ë tëëk, ku jam kɔc dït tɔ̈ wun adöŋ. Yïn Philip, yïn ca leec arëët, ba rɔt lɔ piɛth cä ke lueel ë ka ke cieŋ. Ɣɛn ë bɛ̈ɛ̈r, adhil ma buur atɔ̈ maktab yiic. Kë tueŋ ë thiëc ë nyɔl lë, Antipas kɔ̈k. Cän ë nyɛɛi kënë kërë Antipas. Go lɛ̈k ɛn, man yen Cecilia Biu cä leec yen ke kɔc cɔk bɛ̈n tïŋ kë wɛ̈t lueel, wɔ nyiëëu yen Antipas liu. Ku acï nhiaar liu bï cïï kënë ke këde. Ca rak raan dɛ̈ ke nhiaar bï tɔ̈ thïn Antipas lɔ. Man yen cä leec cä cɔl nyin baai ëbɛ̈n, raan dɛ̈ kën bɛ̈n, lɔ lun tïc aloi kë loi baai. Yen ke cäŋ de wɔ Honorable Tony Tï, yïn ka ye köör, kuany Alajik, jɔl a kɔc kɔ̈k kɛ̈n ke ŋɛ̈i tïŋ, yïn ku alɔk ë dun thök maan, wɔ cï kɔc rac deet, yen atɔ̈ ke ka yïn. Wek kɔc dït ke wun, we cak leec, we määt keek, ku röt ku luɔl tɔ̈ tëde. Yïn, panda diädu, acïn kë cï bä lueel. Ustaz Jɔk, Jɔk Mac. Ustaz, cä leec bä tɔ̈ kënë, cï bä raan tɔ̈ ɣer të wën. Ŋic caŋ de kɔc dït bï ke dhiɛl, ë caŋ bï bɛ kueer, wëi lɔ lëk bï tɔ̈, yïn ma kɔn yïn tɔ̈, bï jɔ tɔ̈. Ambassador Kuɛrɛŋ, jɔl a bï pïïr, diäär, ke diäär Kolnyaŋ, ku diäär Adut, bï mat kek ya, ku dhiɛl rin Nhialic. Kɔc bɛ̈i tënë, yïn a jɔ̈ɔ̈k, ku yïn, nyuɔɔn raan piny. Wën piɛŋ ë wël aa nyuɔɔn nɔm cök cïn kɔ̈th akën bï gam. Ke raan ë nyuɔɔn. Nyuɔɔn tɔ̈ paan bï wɛɛr ë liu, ke cï kë paan ë bï nuan. Tënë cï dac gɔl, cie yic de ku cieŋ de, bï lec. Cïn wël rɛɛc ë bï yök röt. Ku na nɔŋ bï kuöc cieŋ, ke rɔt dac lɔr, le thïn ku le looi. Man, bï kë ya ke piny röt paan kawaja, bï lɔ yï kɛ̈ɛ̈k. Na nɔŋ raan kɔc nɔm, ka nyuɔɔn ë raan tök kɔc tök tueŋ, ku baai cɔl cieŋ ku paan cï kök. Ku baai cɔl nyic, yökku cï waar waar. Aman wok group, muɔ̈th thïn cieŋ dunë. Na cï naŋ wääc cï paan, cï paan, wɔ ya piööc ë ye käu, na rɔt kë bï tɔ̈ thïn ë nyic. Nɔŋ ë cɔl mental health, nɔŋ wɔɔk kï ë guɔ̈p, ku nɔm aa tɔ̈ kedhie. Na cï tök cï riääk, cï kën aa riääk kënë. Paan ë kawaja yïn rëër röör yï tök, ë television ke yï moc, ku bɛ rɔt bɛ̈n ku nyuɔɔc cï. Na yï raan cï luui nɔm löŋ thïn, jɔ yök jɔl a luui ke bɛ wɛ̈ɛ̈r. Acïn kɔc cï lëk ke yïn ka yï tëtï. Kɔc aa cï röt caar. Aman, aye nɔm daai riääk tëtï. Ku na yïn ke tëtï tök, ku acïn raan dɛ̈ bɛ jɔ̈ɔ̈ny, ke ka juëc a riääk ku rin. Na cï raan rin, ku të dun bï yïn thïn ke tëër, cïn kɔc nɔm riääk. Aman, mashakil tök acïn kɔc bï a kɔɔr rin. Jam, ku yek jam, ku cï dhiak ke lueel. Wɛ̈t ya cɔl cek. Baai, baai ka. Baai ka, paan kawaja, ë New Start jɔk. Kawaja ŋa piŋ cieŋ paan kawaja. Rëër abï kɔ̈ɔ̈c kuany nïïm. Ai kɔc cieŋ paan Jiëŋ kawaja. Acie cieŋ Madina yic. Acie cieŋ Madina yic. Ai naŋ villages ken. Cï yï kë ustaz. Bäny nyuɔɔn, bäny raan cï lɔ paan. Bäny kueer dït aa ke piŋ ke muk piny nɔm. Acï amïth Madina. Amïth villages, aa ke tɔ̈ paanden, tɔ̈ lomden yï ke pur, ku amac thök ke, ku amac ɣɔ̈k ke. Kë loi rɔt ëmën, acuk piŋ adë raan thiɔ̈k miɔ̈ɔ̈r. Kënë alɔ Turkey, kënë alɔ Masir, kënë alɔ nɔm, alueel ye paande. Acïn pïïr tɔ̈ tëtï, pïïr aliu tëtï. Kë rëër en wɔ juëc ë paan Amerika wäär, en ke cï baai bɛ̈n. Ye kë rëër keek. Ake ye kuɛ̈n keek, ba kɔc wär ëbɛ̈n ke moc ku ke cie muc etök. Cän man akuc kawaja, paan cɔl Sudan acï nyic ke cie Junub Sudan. Ënë nyic kën. Ë wäär cï ke lɔ, ku ka lɔ ka mïth cï maar. Go television go bɛ̈n mïth ke mär ke mär ke ke cɔl Lost Boys. Go ke dɔm thok piny, go piŋ na de ke nɔm. Kɔc cɔl Junub Sudan nɔm mïth ke cï maar. Ke kuc. Na ben ke lɔ, ke mïth ke kanitha cï puɔ̈l. Kawaja cie bɛ̈n aluɛɛk, go lɔ ku dɔm ku lueel. Bïk diëër, bïk cath, bïk yan cath. Go lɔ ye kɔc bɔ̈ lɔ ke kën. Aa kɔc paan cɔl Junub Sudan, ake ke yïtë. Acie baai ke yï, ka kɔc Nhialic. Ku ka yɔ̈ɔ̈k keek, ka yɔ̈ɔ̈k keek. Ayɔ̈ɔ̈k arëk keek. Ka kɛ̈n ka tɔŋ de rït, jɔt kɔ̈u. Ku tɔŋ aa këde yï moc ë cï bɛ̈n buɔt thäär ëmën. Acï looi, ŋic wɔ luel kë Nhialic ke leer keek. Bï kɔc ë cɔl nyin akë röt yam cï röt lok ke kɔc ku röt kuɔny. Acie thaar ëtök, ënë tiëm ɣɔn. Kë cï ke nyin, na cï lok, kɔc cï riääk paan Sudan. Ama lëk cï looi, nyin ëmën baai bɛ̈n bei. Na cï baai bɛ̈n bei, ke wɔ kɔc ë cɔl wɔ ka riääk. Wɔ ka riääk. Acuk ŋɔ̈ɔ̈r, ku loiku mïthkuɔ, ku loiku këriëëc ëbɛ̈n. Ee culture na cï riɔ̈ɔ̈k, ee cieŋ na cï riɔ̈ɔ̈k. Ku acïn raan cï bɛ jam lë, kɔc wäär ta yïn kur, kɔc lɔ̈k, wël ta yïn gam kɔc pɔ̈k. Ɛn pan Bol ala pan col awal, len pan col awal, le rɔt bï kony. Nɔŋ baai nɔŋ cï lɔ thïn, ba den gär ke wa dït New Sudan. Aluel na wɔ cï rɛ̈ɛ̈r, go kɔc bɛ̈n ke cak, kɔc juëc arëët. Go rɔt jɔt ku jiël daai, go jäl thiëëk kɔc wek, go lɔ ke jur cï cak. Go lɔ Garaŋ Mabiöör. Na nyic ka, këde ber thabu de ber waar. Ku bɛ waar tïtï. Ku le kuɔth thiëc ye ŋö? Ku le kɔk ka ye tït, ku wɔk aye we gɔɔk ke lɔ. Ku na le bɛ̈n ka bɛ we gɔɔk. Wɔ cï dak. Nhial ku bɛ ɣɛn tït nɔm ke cï we gɔɔk. Acïn bol cï lueel, acïn cï luk. Ku la bɛ̈n, Bor akën kɔ̈u päl. Na cï paan ë ca riääk, go röm askarati, ma askarati ka juɛɛr ke cït, ke ka ciëëm ke jiëc. Ka ye riääk. Akën guic ciëën ëkë, cï bï cï röt ë Bor riääk abuk looi. Bor ë cïn village, ë cïn paan jiël, ë cïn wut, abï looi. Kɔc aa ke dɔl gup. Ku na ye wɔ dɔl gup, kë thiɛɛk kuar kɔ̈k tɔ̈, kë nhial. Ayï ku lueel wulɛ, thöŋ röt kawaja cieŋ paan bï cɔl village, cï wuɔ̈r ken, ku acïn Hillary. Acï wɔ nuan. Ku röt thii kuɔn röt aa riɔ̈ɔ̈c, acï a riɔ̈ɔ̈c piny. Akɔc akuc loi kë, na le ke nyïïk loi kë, ke yuk lueel lë, ke paan cä akɔ̈r ku naŋ villages. Ago mïth cï lɔ paan kɔc go ya lɔ bɛ̈n. Abï kaken käk riɛɛr abï ke looi, ku abï bï aa tïŋ, nɔn raan cï röt lun tök. Na de ka wec cuc ke bɛ̈ɛ̈ikë, ago mïth go bɛ̈n, ku bï lɔ thum. Anyiɛɛi baai akoor, paan de cï akoor. Wɔ cï wɔ liu wɛ̈ɛ̈r, wɔ juëc. Na le kur cï lɔ ruɔk yiic, ke ye Bor, man cï jɔl adöl. Na lɔ ku paan adöl, man ku yuk adöl dhiɛl piny nɔm. Ku lɛ lak ke bä döl thɛɛr, au ke dak yic. Ku röt looi ya baai ëbɛ̈n. Can ë cïn töŋ lok, ë cïn acuäk, kɔc aa kueth. Ee dït ku baai, baai bï lau. Ku kɔc bï ŋɔ̈ɔ̈r, acie bï aa lueel microphone bä lueel wei ëtënë. Tɛ̈n aa luel ku yen tënë microphone, ke cï rɔt piŋ. Na luelku yen, ë dhuɔ̈k kuath rɔt laar ke cï rɔt piŋ, ënë them an, laar ŋɔ̈ŋ rɔt ku ke thok. Ku anyicku yen yï rɔt jäl dhɔ̈ɔ̈r, cie bëc ke jɔt. But then, na cï nyïïr roor, cï kɔc ka nyïïr roor ya. Ee ke la diaal nyïïr tïtï. Lɔŋ yïn ke la thïn ke la diaal nyïïr. Ca rɔt kuc kë. Aye Bor ke thïn ke Equatoria. Anɔŋ ke thïn jam. Ee ke thïn wan ke tɔ̈ tënë. Ɣɔn cï rɔt nyïïr na cï be tɔ̈ na cï ke bɛ̈ny. Ke tɔ̈ kuc në nɔm ciɛth ëbɛ̈n. Aa lac bï acie lac Bor. Rok ke ya rok piny. Na lëu ku buk path riɛɛr, ka la thuk ëbɛ̈n. Kɔc cïl ke yiic acï të cïn cï ka. Bï looi ëbɛ̈n, ke kɔɔr wɔ wedhie. Kɔɔr wɔ wedhie, ku akɔɔr bäny. Ë bäny cï la lɛ̈k kuc. Ye ŋɛk ë bulu, ye ŋɛk alama, bï dhil nyin adë kënë ke luui. Na pɛ̈l ken kɔc tïc cin, bï a lueel ke lak, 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 acï rɔt ɣaau baai. Acï rɔt ɣaau. Dhuk röt röt cï raan wɔ cuɔt. Awɔ raan wɔ cuɔt wɔ. Na lɔ Madiŋ, röt thii ke ka kep kɔc. Mɛth thiin. Kɛn cïn village tɔ̈ thïn Madiŋ ë ya town. Wek ke cï nɔm bɛ̈n, ke nɔm bɛ̈n Juba. Ku aluel rɔt paan kawaja, amïth tök ke ka kuany bï cɔl cïn cök. Apiɛth bï aŋö. Cï kë lëu ku kuc, wɔ kɔc jam cï tök, cï kë lëu ku kuc paan. Go pan cï go ya baar. Yen ke ciëën të lueel ë bä rɔt ya wek kööl yiic, ku thïn ë thïn piɛth. Luui wodhie bï baai bï rau. Luui wodhie bï baai bï rau. Yen acï wɔ röt thuɔ̈r, ku acïn raan cïn cuk ku bɛ̈n bï yök wɔ bɛ̈n, wek cï baai thɔ̈ɔ̈r wäär, ëmɛn wek kɔc piɛth ku ke yiëk kënë, aliu, acï rɔt looi, ë wɔ dhɔ̈l en ke dhil looi. So panda, acuk lueel, wɔ cï jam thïn, wɔ cï jam wan pac, cuk them wan Marop Yol Aliɛɛr, cï Nhialic cï jɔt. Yen ke can acting commissioner Biran, cï bï raan ë wun, abï lɔ kuany cök. Kënë commissioner jadid bɛ̈ny. Ku jam, ku mat kënë bäny, na de kë lɔ baai, alui ku dhiɛl. Can wäär kɔc aa pur, ku puɔ̈r ë cï dik, anhiaar ku run, ku puɔ̈r bï juak, ku rɛ̈m baai bï looi. Ku thii diäär wën ke cï kë baai, aa tɔ̈, aa röt riɛɛr piny. Ee ku lueel wun ë, kɛ̈l kë baai, nyuɔ̈c ke wëër nïïm. Acie koor aye, aye cï pul akɔɔr, koor röt lɛ̈k kɔn ku nɔm. Koor cï mut kën wɔɔk, wɛɛr kueny ku nɔm, ku nyuc ku wëër nïïm. Na ma raan bï jäl kɔɔr ke wɔɔk aye wɔ tɔ̈ tɛ̈n. Bɛ̈r wɔ cïn thïn, ku piɛth, acie kë röt thiëk ëpɛ̈n, acie kë röt dïït, acie kë röt diäär, a wɔɔk adhiɔ̈k wɔ ke cɔl Bor, abuk looi, ku ŋɛk thiin de ayök, kën bï paan cï ku rau. Acï pɛ̈l kɔc kï ke pɛ̈i. Can aye kɔc kï ke pɛ̈i, ee woi kï këdït, ke kuc ke dak, ke woi Bor, na de räm paanda, ku jiɛl paanda, cï Nhialic yiën wɔɔk, cï raan bï thou wɔɔk, a wɔɔk abï looi. Wek cä ke leec piny diäk, ee cïn yök kääc aa lɔ̈ŋ, ke tïŋ thiin yök. Ku acie nyan Bor. An bɛ̈n kuɔn de bɛ̈ny Manyaŋ. Kënë ë nyan Bɛ̈nydït. Martin Elia. Ë nyan mɔ̈ɔ̈th ë Martin Elia. Ku yen, yen ë wɔ ku jɔl aa kuɛɛr ëmën. Ya kï ya dï. So nyan nɔm kɔ̈k ke, we cä ke thiaak 2002. So wan nɔm ke de dɔmɔn ye. Ë cɔl rin ku thok ke rin kɔ̈k. Ë cɔl Jale Benjamin Lujaŋ. Ka rin ke yɔ̈k. Ë jal ke yɔ̈k. Ku ya bɛ̈n ka wok cï röt guur, akuc kɔc bï ŋɛn ë dɛ̈t ku jɔl akɔ̈k kɔc. Anyuɔɔn, mabruk alek. Yïn acïn kë bä ŋɛn acïn kë bu tiɛɛu nɔm yïn. Personally, I know you very well. Ajɔl, ë ka dïn cï jam, ka cï ku lueel. Nhialic, ë thiëc bɛ̈ny, ya kisma, ku ya nasib. Kɔc thiɛk luel ku luel yïn Deŋ Däu luel luel ka nɔŋ kɛi ma cak kɛi luel luel nɔŋ kɛi ŋäär luel. Abu thiɛk luel ku diaar luel. Arëk bï jam ke paan miëth ku paan kɔc. Na thiëc ke yen röt, ke le ke miëth en ke kɔc bɛ̈i. Na thiëc ke yen röt, ke miëth en ke pial guɔ̈p bɛ̈i. So paan duɔ̈n, bï ya paan miëth, ku bï ya paan kɔc, bï cak lec rin miëth. That's excellent. I think, piny cï wɔ piny ënë. Piny cï wɔ piny ënë. Ee, mɔ̈ɔ̈th tënɔŋ bï röt wuk. Na ku wɔ jam from ke jɔ ye thiik, ku wël ke cï baar. Ku ka ke bɛ̈n aa very important. Acï piɛth wɔ man, thukul yic. Acïn dhaman dɛ̈ tɔ̈, kën dhaman dɛ̈ tɔ̈, kën dhaman thiɛɛth. Cak a raan wɔ tɔŋ thiɛɛth abï lueel. Jam cï wɔ nin kut ke wɛ̈ɛ̈r wun ka ye lueel. So, wan jam, a bï thok liim, ka I want to do one apology that is very, very important. Anɔŋ wany de cï ŋic ku looi ënë, yïn abun abun dhil lɔ wɔ. Wany diäär acï cïn tök cu yiɛ̈n pursa. Ke cï baba la Manyaŋ ke yïn thök tëde be man ajɔk yiɛ̈n pursa. Nyin bï riɔ̈ɔ̈c akën bï jam. Kënë a wany diäär kan ë raan Karpol. Ku ŋɛn luel, wek dhaman cï wën ke buk ŋäär ke dhaman dɛ̈. Ee kët, luel ke ŋɛk bï kan kët, ŋɛk bï kët. Cï tɔ̈ ɣɔn kën kët man. Lakin wël ke lueel ënë, awä diɛt ke tɔ̈. So ɛn, yïn a tiŋ wään mäth alɛɛc, yïn ë diäk bɛ̈ny, diäk ke Kolnyaŋ, ku jɔl a bɛ̈ny diäk ke Adöl, we liɛm ke ba ɛn pan awäc. Ku na raan tök bɛ̈n ka ke tem kɔ̈u. Ku na bä dakika, please. I'm very serious with time. Acï ben kure diɛt. And I'm serious with it. Acuk ë rac piny. شنو تاني كمان؟ Ee yen acïn kë dït bä lueel ë kë goor. Ajɔ yen ka ca loor, rin ka nɔn aya. Yïn Ajɔ, yïn cï këpiɛth aca loor, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku wɔ ye diäär moocku në Kolnyaŋ ëtënë. Yïn Anyuɔɔn, aa rin ka Anyuɔɔn aa jak ka tɔ̈ kenë yïn. Ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, wɔ ye dhil bï bɛ̈n. Ayïn Ajɔ, yïn bï bɛ̈n, aba dhil, ku bɛ̈n naan. Wek yïn, nyan tök ë jam, ku athiɔ̈k kenë wek awɔc ë mɛi kenë week. Röör dïït, aa ke kɔc bɛ̈ny ëtënë. Ku röör thii, ke ka ka ya wɔ yïn ë telephone yic. Ayuk lueel, wɔ cï röör kɔ̈k, ayuk ke pɔ̈l. Ku Ajɔ, ee këpiɛth looi, ka cïn nyan ë duɔ̈ɔ̈r kɔ̈k, bï man, bï bɛ rɛɛc. Wärku ee thiëëk cï thiɔ̈k, an cä Ajɔ leec, ku an cä Anyuɔɔn, acä leec në këpiɛth cï looi, cï ke wɔ bɛ̈ny wën ë cïtënë. Ee cï röt gam, ku na cï röt rɛɛc, ke të kïn ku bɛ̈n, ke cïn aa yök gam, ku yök Ajɔ gam, ku yök Anyuɔɔn gam, cuk röt yïn Ajɔ yïn ca wɛ̈ɛ̈r gam, ee rin ke paan Anyuɔɔn aa ya tïŋ wën nyan kɛ̈i. Bɛ̈ny diäär, kuc bɛ̈ny diäär, yïn ca lec arëët. Kë tɔ̈ yen taban kek, alɔ ke lɛ̈ɛ̈r, ku ke ya kɔn kan tiɛŋ kɔ̈u. An kuc arëët ëmɛn ë diɛt, cï wek tiɛŋ kɔ̈u acan. and I would wish that you do it now. Ku bï kɔc dït ka döl dït lom, bï jam dït bï thiëëk. Raan ëbɛ̈n, I want to make my apology again. Anɔŋ kɔc bï jam. Okay. Ë ka ba kɔn bɛ̈n cïn kek tem. Yeah. So ka ke ka tem acan cï bï riak. Ku wala ku bɛ̈ny doctor. Aa cï ke ŋuɔ̈t ë compact. Aa cï ke cï kë piɛth, can ke ku le tem ala wala bï jam. An kɔn ba apology looi kɔc bï bɛ jam. One of the rule looi everybody as from Monday. I mean, as from Sunday, come on, people on Sunday. One of them will looi. Na yɛn ŋɛ̈t tɔ̈ ba ram yïnde, ku ca cak tɔ̈. Ke kɔc bï döŋ dɛ, ke ka bï jam bï bɛ looi. Can jam ë la döŋ yï man. Kɔc cï döŋ ke kën jam, ku acï bɛ jam, raan kɔn ku ril döŋ, wä ya wä, jɔl lɔ lik awan. Ma, man col acuk kɔc kɔ̈k kën ke tïŋ tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n. No, col ajam. Yï col, ma yï la yɔ̈ɔ̈k, kɔc ka adöŋ ciɛ̈n. Kɔc cï döŋ ke bï jam, jam buk raan acï rou. Ë Uncle Col Mayɔm, ku jɔl a Ustaz Jɔk. Yen ka bï ya këda. William ke wek kaman ka ke gɛm kuɔr raan, wɛ̈t kënë, ë wɛ̈t ke ya yen. Ku acï Victor Mɔc cï röt guur man thiɔ̈k. Uncle Anyuɔl cï jam one time when he came from US. Ku le yuku de ku kɔc paan Aŋguic. That was, I think, 2008 or 2009. Go lɛ̈k ë Kenya. Go lueel wɔi, kënë rap kɔ̈k bɛ̈n. Wɔi, yïn a jɔl. That time wɔ ke 114. Ke nɔm mïth ke diäk bas. Ku man ɛn cïn lɛc jam ye. So why more by one person today? Ku ke yïn. Yïn a jɔl. Wɔ kërë bɛ wait for this a lot of years ka. But watch this, watch the nam cin. Kënë alɛc jɛ wek ya wun atet, cï man tɔ̈ Gäi Makur, Honorable Gäi Makur, Honorable Manyaŋ Ajuc. Wec wɔ thiëëc, ba wɔ ye raan. So na cuk bär jam cï manë, ke wɔ wɔ dït jɔt. Mana arëët ayen, jɔt tɔ̈ wɔ ya. Ku ca kë tɔ̈ kɔ̈u, ke bɔ̈ raan wɔ ke. So I will wish jɔt tɔ̈ kɔ̈u en bɔ̈ manë. Bɔ̈ Col Macar, bï Musa Jɔk Buku, Buku da Buya Buna. Thank you. Anyuɔn ë mat, anyuɔn ë wan mat, anyuɔn ë colleague, wɔ nyï röt 78. Ke wɔ tɔ̈, aye man ë ke P8. Taman ke system school ë wääc, ë intermediate second year. Ke classmate ɣɔn anyuɔn, ku Nuren, ku diuk piööc ku aya nu Kuɔl, Madiŋ Acäŋ. Ku jal ɣɔn anyuɔn, nyuɔn ye cäŋ arëët. Taŋ ɣɔn ë naŋ system piɛth, taŋ abï la liɛɛr. Awël ke Junub, the first 10 students, the primary intermediate leaving certificate. Ke ye nyuɔ̈i ke ye P9, the first 10 Junub ake ke la Shamal. Anyuɔn ë tɔ̈ the first 10 in Junub. Ku la paan cï röt faar, wɔ cï thukul rɔm Madiŋ. Ku yïn ya dë? Eh? Yïn ë tɔ̈ thïn ya dë? Anyuɔn ë ka cï mɔ̈. Wɔ cï thukul rɔm Madiŋ. Ku lɔ ku röt faar. Ku lɔ ku jal röt faar cï wɔ thök senior secondary school, ku lɔ ke Egypt, same university. So from 78, cï man 45 years. Wan ma colleague. Na raan ni kan ŋuɔn apiɛth. Better raan ni ke ye. Tɔ̈ nhial, anyic kɛn. Ke thagur, ëmë löŋ, kënë lɔ kuɔl. So, ku bï röt ka jɔɔk, ba raan yök. Age, cie big deal. 2 years ago, 3 years ago, ke luɔi ke ca looi, ku ma yïn nɔm raan, bï piɔ̈nda, bï wala yɔɔk. Go lueel, an gɔ̈k. An gɔ̈k, yen ke cï bɛ̈n. So, mabruk, ya wɛ̈ɛ̈r ɣɔn, ya honor. Bɛ̈n të döŋ ciëën, bɛ̈n rɔt mat, man can bɛ̈n. Tëtï. Yes, it's good materially, good car, ku piɛth, jam piɛth dɛn dɛn. Cï pïïr bɛ̈n acie material. Na ka nuan wuɔɔk kenë, ku ba ye baai. Ku bɛ̈i ke wac acï rɔt nhial kuc, ake cï röt nhial. An kɔ̈k ke loi keek kɔc cï wuɔɔk. So bär ba bï a maŋ maŋ, wal wuɔɔk ëtënë. We lɛc keek, në kë piɛth, de yï wɔ bɛ̈i tënë. Akɔc diäk ka bɛ̈n tënë. Ku na ye ɣɛn, tënë it cost Kiir 10 to 15,000 US dollars. Tɔŋ kɔc cï mam, that will be 20 million SSP. Rëëdan acie cost effective. Yes, lɛi, cï raan man lɛi. Lakin acie cost effective. Du buk looi cï duɔɔr, yen cäär thiëëk, ku looi yen ku bï flowers ku dɔm, ku ye thiëëk. Yïn, Jɔk, ë bï la tiëŋ dït, apiɛth aa tiɔ̈u. Tiëŋ dït, apiɛth aa tiɔ̈u. Ye mac ŋuɔɔn, wala ye jɔɔr ë kuany. Nyuɔɔn, nɔm ke wuur, ke jiɛɛm wuur ënë, wär yï. Na ca gam, ke mabruk tɔŋ yïn, nɔm ke wuur, nɔm ke mɔndu, nɔm ke mɔ̈k, ku yïn nyiɛc yïn. Ye la rɔt lueel, ya tik, okay, ku ni, wɛl ka Thomas, ka raan ku. Ye la rɔt lueel tik. Ka ya gel, ku mat ka. Ye ke serir, ku hala. Ke kai tik. Ku lueel dä, ku dhul cɛ tik bï lɔ ku jɔu. Ke tik ke yic. So mission ma koor. Ku dɔm jiɛɛm, na jak yïn, yïn jak yïn kerou. Raan thiëëk ëbɛ̈n, naŋ good dreams. Nyuɔn alë bï jam, tënë, tënë jam. Yïn raan thiëëk, ke thiëëk bï tik bï muk, ye ka taking care yen. Alëu kënë, ye background cä yïn abet, background yen, bä paan cɛn. Kë rou, ye raan thiëëk, bï a taking care kuany de yïn. Ka nyïn piɛth ke duɔɔr, ka lëu lëu. Alëu the first part, taking care yïn. Lakin kuany, acie këde. Yen ka na luel ke door, ke door, ke door, ku acie door bɛ̈n ëbɛ̈n, acie generalization. So, muhim, taking care of anyuɔɔn, ku taking care of family. Ku thiëëc, Nhialic thiëëc në käŋ, ku në kuany. Ku ca leec. We wuɔ̈r, wuɔ̈r kerou, ke ke, ku tɔ̈ tënë. Ye la kaman ken, we ca ke muɔ̈th wedhie. Ɛn ëmën lɔ ë kat, lan dhaman ë jal. Yen ka ba lueel, ë thön yen ba lɛ̈k yïn ë jɔl, yï cal ba ye jal, lan yï cal yï. Lakin thön yen ka ba lɛ̈k yïn. Në bï we, ë kaar në bï ya Deŋ Agäu Aguer yen ben yï loor, ai lɔ de wëŋ Aguer ë pany. Yen ben yï loor, Ku acïn raan baai. Athöŋ në pïïrde yic. Paan Akuëi Kuany, Athöŋ, ku Agaar Akuëi, acäk cï man acï wek ŋic në jiɛɛm ɛn, ku bɛ̈n lɔ të thoi, ku bɛ̈n të thoi. Aca ŋic agoor. Ku ka thöŋ kënë kɔc bɛ̈n në paan Akuëi, nɔm paan Akuëi Kuany ke tök. Yen ke në an, ë them de tɛ̈ɛ̈u en dït, ku jäl ë them ba jɔt, ku wɔ cï bï mɛɛr röör. Diɛ̈n ë, akɔɔr ba lok ba tääu Akuëi, bï paan Akuëi Kuany. Bï në nyin ë na dï ke paan, na lɔɔr tueŋ ka yök, na lɔɔr ciëën ka yök. Kë ya lueel paan Akuëi Kuany ë nɔm tök, Athöŋ. Ana wën a wɛ̈ɛ̈r ë jɔl cool, Makɔl Deŋ. Ë nyin bï jäl, ake kuën tök en kuɛ̈r ë Akuëi, atɔ̈ pithil tök. Na le ke kuɛ̈r ë Ayut, le min pithil, le pithil, min pithil, le pithil. Go jäl ë luɔi kɔn ë Akuëi Kuany. Alueel kuɛ̈r ya kuën. Kɛn ë cool. Alueel kuɛ̈r ë Akuëi bɛ̈n ku yɔɔt ɛn. Alueel kënë ke jɔl Akuëi Kuany, ka cie tɛ̈k kënë. Lueel ka cie tɛ̈k, ke jɔl Akuëi Kuany. Ka la lueel thɛɛr wäär ŋɛɛc nɔŋ tëthiin. Ku akë ye lueel, ë nɔm ë, ë nɔm paan Akuëi Kuany ëbɛ̈n, acie kënë kuɛ̈r. Ka lueel acïn raan ciɛk, ku acïn raan baai. Ku aca piŋ në ka Akuëi Kuany ke kë tök kënë ke määr diäär. Ku diäär kedhie atɔ̈. Ku nɔm ke diäär kedhie, të cï mande, gɔl tueŋ, ë le can, gɔl aa jɔŋ miu, ë le adït, min adït, ë le aten de, ku le raan ë mɛɛn, athöŋ aya. Ku ka ya ciɛɛŋ, acïn acïn la yiën, abä ke yök. Wën ë cï nyan lɔ thïn wä tïŋ, ë nyan lɔ de thöny. Ë nyan cï lɔ de thöny, ë kuany aa ciëën ku ka thöŋ nɔm aya. Kë ye kuɛ̈r ë nyuc riɛl, ke nyuc riɛl, ke nyuc ku kɔ̈k ku dhiac ke nɔŋ, nɔŋ yïn raan thiin ë cɔɔl gɛ̈r, ku nɔŋ kɔc kärɛc ke nyuc ke. Në man thiɔ̈k në Nairobi. Ayïn nɔm aya, ë paan thöŋ nɔm. Man yen ke lë ba thöl yïn ë jɔ̈ɔ̈k, yïn cï lɔ de thöny. Yen ke wɛ̈tdiɛn ë ba lueel, tɔŋ paan Akuëi. Këdiɛn ban kööl ë can ë cï bï rɔt tueŋ arëtic. Ee yï wek paan ë yam röt gam. Kɔɔr bï röt leec, ku bï röt gam paan ë Junub, ku jɔl aa yen paan Bor. Agaar Akuëi abɔ̈, abï, ku lɔ Khartoum. Go lueel Agaar, ya lueel ayï kuc ë thɛl, na lɔ Khartoum, yïn tɔŋ abä gam. Nɔn lɔ gäu rɛl bï ɣɔn piny mɛc tak, go yöök lueel tɔŋ aca gam. Junub acï la riaau riaau ë ye rɔt. Go lueel tɔŋ aca gam, go lɔ yök Khartoum la riaau riaau, go lueel tɔŋ aca gam. Ke ke cɔl yic kɔn leec, ku paan ku leec. Diktor Atwan Agany ënë run 88. Yen ka can jal bä lɔ Mithir raan ku yɔ̈ɔ̈k. Raan ku nyuɔ̈ɔ̈c tɔŋ en. Yen akɔ̈u. Na rïïu ku tök, ke ka wɔ ya cök, Mithir dɛ̈t cɛ, ënɔŋ cï ke jɔt amäär. Go kur jɔt wɔ yen lueel, ba lɔ̈k police, lɔ̈k ke ku balak. Ɛn ë jäl thïn, paanduɔ̈n ke ŋɛm rɔt ba yen, ke nuëër. Nimra ba yen, ke nuëër. Ka thïn ɛn ë jël, abï liu paanda paan Junub. Lakin man duɔl jiɛɛm wɔ, na lueel ye maraba yen, ka lueel an tïŋ maraba këde. Nimra telefon ye de, nimra ba ye de. Ka lë ba lueel ëköölë. Ku alë bï wɔ röt leec, na cï yen, ke wɔ cï lɔ tueŋ, ku wɔ lɔ wɔ lɔ tueŋ. Yen kë nyan lueel, yïn a jɔ, aca piŋ ënɛ këde lueel a ëtënë, ɣɔn yen ë ciɛŋ yen, ee ye tïŋ ke rɔt cï wur ë cï lueel na yï wur apɛi. Lakin jël caath cï yï bɛ̈i thïn. Raan cɔl Anyuɔɔn Akuëi, wën ke piɔ̈n paan Akuëi ëbɛ̈n. Gut ye abɛ̈n dɔ kuɛ̈n, na nɔŋ kë kɔn looi ke du rac, ku le, ku rɛɛc cï kuɛ̈n aliu thïn. Ye peen ɣɔ̈k, ye kën dhëëŋ, ayen ya. Na lɔ tɔŋ Anyuɔɔn kë cie cɔl raan bï raan bɔ̈ ke kuath arëët. Man ë man ë ka kuc yiic, nɔŋ raan cie lëŋ akön paan diäk. Anyuɔɔn, ee kë, gubär acie ca dɔm ɛn tök në wäär ë kɔ̈u. But ënë man tɔ̈ wɔ bä rëc ënë. Yen të cïn bɛ̈n thïn, të cï la jam jam, yen ke lɛɛr ë aduɛ̈r ë ku pan ë Junub. Të cï la jam jam ëlë, ee ke bï yïn acan bï nyuɔ̈th, kɔc daai man paan Amerika, ë na dït ë cɔɔl pyramid. Akër, tëde na kɔ̈r ke cɔl Junub Sudan, ke të cït tën aliu, en ke number one. Man ë bï number one, ku bï nyuɔ̈th piny nɔm. Yen yïn, wën cïn yïn bɛ̈ny tënë ënë, ba jäl caan. Wïïr ka ben a gɔ̈k, ka na thiëëc, ka cïn ka bï na bï ka ba ya lueel ka bï. Wïïr ka bï kɔ̈k gɔ̈k, aba ke jäl nyuɔ̈th, ka ba ke ye piɔ̈ɔ̈th bï bɛ̈n ë cï man ë cï wala nya kɔ̈k lueel, rin ke wun ku wa ku yɔ̈ɔ̈k lueel. Bɛ̈ɛ̈r aya, remember arëët ë can yen aca yuiir ɣɔn, ɣɛn acï lɔ curfew, ku acï yuiir abat dɛɛc nɔm bɛ̈n, an, arɛ̈ɛ̈r ba nɔm tök. Long time. So, aya bï lɛ̈k yen ye. Ɣɛn cɔl Jɔŋ Mac, ɣɛn bɔ̈ Juba ë run 50, 1950. That's where I step on this soil here. Sana 50. And I have gained so many ɣɔn juëc cï wɔ ke luui thïn, ku ɣɔn cï an ke cath thïn, ye thukul ke gäär Barkadhal. Ye luɔi ke jal gɔl Khartoum, Omdurman. Ku ja bɛ rɔ dhuk, an cï luui ɣɔn juëc. An cï bɛ lɔ Cuba. Cï lɔ raan wun ke thiëër Cuba. Ɣɔn mïth ɣɔn cï ke tuɔɔc ye. Kë ya tïŋ, panda, këde kawaja ye ŋö cɔk kawaja la tueŋ? Cɔk kawaja la tueŋ, kawaja ë tak 24 hours. 24 saa. 24 hours ke tɛ̈, cï këde lueel ka looi, ke kuɛc jök. Kɔc ke looi yï telephone atɔ̈ Canada. Kɔc juëc kɔ̈k, cï ka juëc kɔ̈k looi atɔ̈. Baden nɔŋ, kë ba kan bɛ lueel nɔŋ anyuɔɔn, acä invited ba lɔ nɔŋ keek, Amar Adol. Ë kë bï tït arëët jai, ku acie anything. Ë raan ijtimai, ë raan kɔc. Ku ayen, acie kë lɔ bɛ lɛ̈k. Cïn kë ba lɛ̈k en, anyuɔɔn, ë nyin tït kɔc. Ku ayɔ̈k nyin atït yïn. Bɛ̈n ku jɔt yïn kɔn respect, ku ayɔ̈k, anɔŋ ka bï kɔ̈k ke cök ya tën bï ke looi. Yan, one time, nɔŋ thiin dɛn ë kɔɔr wɔ, because acä lɔ cɔl, ku jɔk kënë, ke de them ku buk looi da. Ke cuk lɔ buk jök man apiɛth, ke le raan ku le wɔ luöi këden dɛn le ku le nïïm. Ka cuk bï dɔl ë ɣɔn wën wën. Ke dɔl. Wek kï kɔɔr wɔ bï baai dï, ago cieŋ dɛn. Ka juëc acä ke lueel, acïn kë cï döŋ. Lakin këde thiik röt thiik. Wɔ, ɛn ë bɔ̈ luk ɛn, ɣɔn luk 52. Ɛn ke gät ɛn luɔi. Ba ya la ŋer nööm. Cï Mister Daniel lueel ba ya ŋer puɔ̈r en ke ŋer rɔt. Ku ya la ŋer arëp ba kuuk. An grade 8 duɔ̈ɔ̈r tök ë ya 8 malin, aba grade 8 12 ba ke looi. Acie nɔn adï ke wɔ mɔ̈u, but I want to show aka ba nyuɔɔth nɔn adï ke ɛn anɔŋ kë lëu, ɛn lëu luɔi. An cï bɛ bɛ̈n Juba en, an cï bɛ ya luui tuk. Run 54, ɛn ë luui tuk. Aba grade cä looi, ku acie nɔn adï ka wɔ mɔ̈u, but akaar ba nyuɔɔth nɔn adï ke nɔŋ kë lëu. Ke manë, kɔc aa dïïr nhiaarduur, ku bï kɔc laar, ya raan cäi. One time, I think it was sometime in Bor, nyande amuk, nyan këde koor amuk mɛnh, amuk meth. Go lueel ye mɛnh ŋa kën, go lueel ke mɛnh, go lueel ayï, go lueel aa ye mɛnhdiɛ̈. Ka wɔ ye nyïïn ke tooc, bï ye nyïïn dït ke tooc, bï wël ke la lueel nɔŋ dhuöc ke tuöc ke. Ku tïŋ kenë moc, dom ë ya, dom aye tek yic. Moc anɔŋ dom lɔŋde, ku tik anɔŋ dom lɔŋde. Awär bɔ̈ Lëŋlïth, ku bɔ̈ Arab, ke wɔ ka ke ye luui, ɛn ke ye luui, ku tiŋ jɔ rɛ̈ɛ̈r baai luui. Ku paan Jiëŋ yïn raan ke gɛi ke ye muk, ku tik anɔŋ dom lɔŋde, ku moc anɔŋ dom lɔŋde. Kënë ee very important. Participation, kɔc abï luui tök, yen ka bï ba cɔl atueŋ. Kɔc abï a cak, yök ye dhiëëth ye ke cam kɔc run yiic. Ke nɔm riëëc tɔ̈, yök yen ka cï kɔc röt tiit, ka na de ke lë bï kɔc kɔ̈r kärac. Paan Jiëŋ, wɔ kɔc cï wɔ lɔ bï 1984. Yök cuk looi, paandiɛ̈n awut dït ke diäk. Paan Jiëŋ, kuat cï pur dom diäk tɔ̈, wɔ ca mac lɔ thok. Kë bï kɔc rɛ̈ɛ̈r bei, acie bï kɔc kuur. A wɔ kɔc cï piööc, wɔ ka lɔ bei, ku wut kɔc looi, ku bɛ̈i kɔc looi baai. Kɔc lɔ bï ke bɛ̈n, ke kɔc kɔ̈k. Acïn kë bï kɔc, kɔc aa la bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈ŋ yic. Ee ŋɔ̈ɔ̈ŋ cï la bɛ̈n ku kuɛth ë la nyääŋ piny. Kɔc aa dhiëth guur. Raan man aa yöök, anɔŋ kɔc cï nac, kɔc cï bäny aa tɔ̈. Dhuɔ̈kken cï ke woi yɔ̈ɔ̈k aa tɔ̈. Lakin anɔŋ të dït aŋɔ̈ɔ̈ŋ. Fa yen, ka juëc arëët aa tɔ̈ ke bï ke lueel, lakin time aliu, ku kë dït arëët, ke nyïïrkë, wek kɔc jam bï kɔc tiit diäär ke rou. Yek, ë ye bï tïŋ tök athiaak ku le laak bei, na bɛ̈ny ke ke rou bï tɔ̈ Madina yic, ke yɔ acïn bï rëër. Acïn bï rëër, bä ke cam ënɔɔk, bä ke tääc ënɔɔk. Acïn piny. Kɔc ke nya bɛ̈n, kɔc ke wä, kɔc ke nyan aa bɛ̈n, kɔc ke nyan aa bɛ̈n. Ke yïn cam nyuɔ̈th bɛ̈n, arë bä ke jam piny, ku kärɔt. This is what is going to happen. So, ke kakë, akɔɔr bï këde aa tak ke piɛth, ku na kɔɔr bä thiin ke yïn raan, ku ye kan tak ke, ye kan nyuc. Bä kan ŋäc kɔɔr, kɔn luɔi kɔɔr, luɔi ë kan kɔɔr, abä lɔ bei bä lɔ pur. Kɔc aa yïn kan pur ɣɔn, ku bä jäl thiik. Ku man acïn bï kɔc, kɔc acie pur, ku yïn jam yïn bï thiik. Yïn bä nääu ɣɔn, lakin dom aliu. Fa ke ka very important. Acïn ka juëc bä ke lueel, thaa ë lɔ, ba ye cien, lakin kɔc aa dhil tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc aa tak all the time, you must be thinking all the time. Wɔ lui këriëëc ëbɛ̈n, agut en Japan man ka loi kakuɔ, ka loi kubur ba ye, kubur cï nɔŋ engineer kuɔ tɔ̈, ke bɔ̈ ke piööc thɛn akam, ku acïn raan loi kubur. Kubur bï kɔc aa tïŋ, ku kuanyde, kuanyde yen ke kubur looi jäl Madina. Agut en hudud, kuanyde jiël, jiël, ɣän ye Malek Elementary School. Go ke ya looi, ku acuk alöŋ wɔ, ku acuk gɛ̈th. Thank you. Thaa 10 tök, kï këdɛn ye kï thaa ye thaa 10. Go kɔc go tëë wek jɔu në thaa 1, thaa 1 cuk la bän. Go wek kɔc döŋ wei, go Honorable Gai Maköör, ku Sultan Palanyuan, ku kɔc kɔ̈k kën jam, yen abï jam puɔl aya, anɔŋ kë cï rɔt wɛ̈ɛ̈c, ë wun wäär cï jam bɛ̈ny. Ɛn ë nɔŋ kɔc ke bɛ̈n, cän kɔc ke bï jal yiic. Lakin kɔc ke bɛ̈n ka bɛ̈n tek yï man, kɔc cïn bï jal jam, ma aya bɛ̈n. Ku kaman, na kɔc ke thiëër ku dhetem, bï wɔ jal kuöc wëër, en ke thök en, ke thök en bɛ̈n. So, ka man bä lɔ̈ŋ lɔ thiëër. Wek cä ke leec wek kɔc ajuɛɛr, cä ke leec wek kɔc ajuɛɛr. Ku wä wany töŋ kuɔn acï raan ajuɛɛr gam. Wek cï diäär nyɔk, ku ke nyïïr leec wek ke röt kë, ake cï yök abac, ake bɔ̈ bei nɔm diäär. Pa diäär guiir ajuɛɛr kööldä, duɔ̈k diäär ënɔn ë lëk. Dɛ̈k diäär cä jam. Diäär ku lɔɔmë, ku diäär ku lɔɔmë. rou tɛ̈ɛ̈n, ka diäk tɛ̈ɛ̈n, ee rin cak bï päl. Man ee mɔc ë ke dïïr ke piny cööt, ka cïn paan cie muɔc të cïn tïc. Kërtho Bɛ̈nydït. Yïn nyan de William, nɔn raan cï lueel wën ë lɔc cï raan wën, Adöl ë cɔl Adöl Biöör, Adöl Biöör arɛ̈ɛ̈r paanden ka ke ye cɔl Boi, ku paanden ka ke ye cɔl paan Pandiäär arɛ̈ɛ̈r. Acie bä la rëër wɔ, yen bï ciëër, ee bä la dhil kɔc cï teek, yen ke kë lueel, acä yïn bï lɔ lɛ̈k nhial. Ku dun kë cä bï kööl nyic abï nyuc yï lɔ bï ke ye diaar ku looi. Yïn bï kuɛ̈n abï kööl ëbɛ̈n, ayï bï kuan Adöl Biöör abä lɔ piŋ, ku kuan kun Anuɛɛt abä lɔ piŋ, ku rëër ke abä lɔ piŋ. Acie bä lɔ dhuk nɔm wɔ, cä Adöl Biöör. Ee bä lɔ dhil kɔc cï kɔ̈k Adöl Biöör, ke ke thiin ë waak ënɔm. Thiëëc arëët, wɔ bï lɔ liu, wɔ bï lɔ. Thank you. Nhialic pïïr lɔ̈ɔ̈mda. Ee yïn cök yïn Nhialic de Abraɣam, ku Yithak ku Jakop, Wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, piɔ̈ɔ̈th kedhie nïïm ɣööt në yïn, ku yïn ke kɔɔr piɔ̈ɔ̈th yiic. Ye cïn mïth ke yïn Bɛ̈nydït, cɔk ke dït kuat paan cuk lëu ciëën ku cuk lëu kuɛth, thieei keek yïn Bɛ̈nydït. Bï nyan ë wundu ë jɔt Manyak, cï man ë cie yen lueel ë thok, ke kööl ë Adöl Biöör. Ye cɔl wun lɔ̈ɔ̈mde, cɔl wun lɔ̈ɔ̈mde yïn Bɛ̈nydït, bï ya cɔl en në wɛ̈t yɔ̈ɔ̈k paan Pandiäär, bï ya cɔl en baai piny de gam. Bï wënde ku yïk wɛ̈ɛ̈tke, ku wɛ̈ɛ̈tke wɛ̈ɛ̈tke, wut Yithak. Acuk kääc yïn bä thieei, yen ke cɔk a wundu yïn Nhialic de Pandiäär. Bä thieei, bï kek kën yöök bei, kë bï piŋ, ku mïth bï ya kɔ̈k aa dhël ë Biöör ku cï köölë, thieei kek. Ee wun, Adöl Biöör, cɔl jɔt ye wut aya, ku yïn ku ya neec. Cɔk piɔ̈u guöp në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït. Amin. Ke mïth ke paan Bor ke kedhie yïn Bɛ̈nydït, në wël cï duŋ arëët ke lueel, aŋö kuɔl cï. Alɛ̈k wɔ ke yiic, acie ke mïth tɔ̈ ë ɣɔ̈l yiic ye köölë ke pɛ̈i. Aguɔ̈t ee mïth tɔ̈ yï South Africa në Uganda në Kenya. Aguɔ̈t ee mïth tɔ̈ në wuɔ̈r yiic. Aguɔ̈t ee mïth tɔ̈ në piny de Upper Nile, ku mïth tɔ̈ piny de Bahr el Ghazal ku Equatoria. Keek kedhie, mïth tɔ̈ në America, mïth tɔ̈ në UK, mïth tɔ̈ në Canada, mïth tɔ̈ në Australia, mïth tɔ̈ në tuur nïïm kedhie, keek 10 ku rou, kan ke yï cïn yïn Nhialic, ku bäk ke thieei, bï ye paan ë kueer yïn ë thac cä lueel, acuk kum ë laar wɔ bei ë lunë. Acie wɔ ke loi ëmär ku kök, ee yïn ke loi ajuɛɛr ku kök. Ku yïn ke nɔm ajuɛɛr bï wïc bï wɔ dhuɔ̈k baai, ɣɔn cï mïth ke Yithriɛl lɔ Ijip, ee yïn ke lɔ taim ke bï tääu bï ke jäl. Ɣɔn cï ke bɛ lɔ piny de Babylon, ee yïn ka cï ke bï ye run ke 70 ku jiël, ye run cä ke yen wɔɔk. Në mïth cï lɔ ke ɣer kedhie, ku mïth tɔ̈ në Africa ye cïn në kedhie, akën ku yiic, bä ke ye riɛɛr, ka ŋɛc cä piɔl guöp këde tɔ̈ thïn, aguɔ Agut kën cï thiëc thiɔ̈k piny de Australia, akën kuɛ̈i ba ke luɔ̈ny wɔɔk ke tɔ̈ peace, luɔ̈i ke a peace Nhialic, acie bï në PhDs, ee bï në wëi ke pïïr. Ku na ye nhiaar, anɔŋ thaar bï löŋ tääu ënɔŋ kɔ̈k piny nɔm, ku bï ke kuɔ̈r tëë, ku bï kek paanden. Ee riɛɛr wën Nhialic, wɔ läŋ mïth cuk ke dhiëth kedhie, ku mïth cï ke bɛ dhiëth, ku mïth bï mïthken ke dhiëth thiëëc keek. Ku riɛɛrduɔ bï ya tɔ̈ kenë kɔc cuk ke thiëëc ëköölë, thiëëc kɔc dït nɔm run, ba ke thiëëc Nhialic, bï a jam ë käpiɛth ëköölë, ë nhiɛɛr wɔ lip cï ka cï gam, ee jam acie kë cï wɔ le tueŋ. Ee jam bï raan wɛ̈tde piŋ wɛ̈t bï bɛ lɔ muk, bï cɔl raan ëköölë. Yen kɔc ë jam kedhie thiëëc keek. Acie kɔc ë diɛɛr kedhie yen nɔŋ ke cuui, aa kɔc ë jam kek anɔŋ ke cuui. Yen thiëëc wɔ wɔdhie, thiëëc kɔc dït në diäär yiic, në röör yiic, thiëëc mïth thii në nyïïr yiic, në röör thii. Thiëëc mïthken agut kɔ̈kken bɛ̈n ë cämic në lɔ̈ŋ yic thiëëc keek. Ee ba panda thiëëc yen ka kɛ̈n ku yen, ku ba ke mïth cuk ke kuɛ̈k ëköölë ba ke thiëëc. Yen ë wo bï dɔ̈ɔ̈r ku athiɛɛi kuc ku ya leec. Në piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wɔ läŋ Nhialic ba ye kɛ̈n ba thiëëc, yen ke kɔc ye paanë, abï kɛ̈n mïth ke tiim kɔ̈u në kööl, ku ka bï raar, ku bï tɛɛr kɔc thok. Yen ke kuan nyan ë wundu, Ajɔŋ Manyaŋ ëköölë, kɔc bï ye kɛ̈n cak, ke ka kɔc bï ke la dhïc. Kënë awundu, ke ku bï riɛɛrdu ku athiɛɛidu tɔ̈ kenë ke, në Yecu Kërtho Bɛ̈ny. Awädɛ tɔ̈ nhial. Ye piɔ̈u cï looi piny nɔm de cït piny nhial, ye wɔ miɛt rɔc de köölë ku yai, ye wɔ puɔ̈l ë kärɛc, man ye wɔ kɔc kärɛc, ye wɔ puɔ̈l, ye wɔ cɔc ëthïn, ye wɔ nɔn kärɛc. Cï mɛ̈th këdu, bï ya lɛc këdu. Ku ma mɛ̈th këdu. Man ë thiëëc ku riɛl Nhialic cɔk rëër. Abï ya tɔ̈.